Felis merdia na tur nos televidentenan, nos viewersnan riba plataforma social y tambe riba cable Canal 48. Mi nomber ta Erialdo Cruz, pa mi ta mas cu un placer y honor awe merdia pa mainta merdia pa compaña boso formando parti di e ekipo di 24 ora, un tremendo ekipo. Por cierto, un studio masha bunita kinan cu nos ta formando parti di dje na Embassy Suites y tambe nos ekipo riba caya. Di biaha nos ta bay, nos tin confirmacion, nos ta bay wak si nos tin confirmacion di nos coleganan ariba caya, nos ta bay ta cu Brian na ura ubou cu ta cu un otro candidato cu Jennifer Reyes cu lo ta formando cu ta formando parti di partido avp lo ta depositando su voto aya na Urabao. Nos ta pasa di biaha pa Coleman. Danki p'e pase coleganan, en berdad nos ta aki for di Tanki Leendert caminda cu nos tin candidato number seis di avp Jennifer Arends Reyes kende cu por cierto a caba di yega na momentonan aki. E ta bai deposita su voto, e ta acompaña tambe pa su casa, simpatisantenan, su team di avp y nos pendiente pa asina nos haña su yegada, pa asina nos haña su prome reaccion. Aunke nos por acompaña un rato Benny pa asina nos por Ricibi su prome reaccion. Nos sigo bisa cu Jennifer no ta un persona desconoci, tabata parlamentario pa partido avp y awor ki nos ta wak un rato si nos por haña su reaccion. E ta acompaña manera sindica cu su distinguido esposo. Señora, con a bay despues di algun tempo ausente den parlamento, pero señora ta forma parti y a caba den pasado di fraccion di avp. Señora ta bek awor ki como candidato number seis. Sentimentonan pa basha bala awe? Sí, korekto. Awe ta un dia hopi speshal. Mi ta kere ku esaki ta mi di kuater kampaña. Mi a kuminsá na aña 2013, number 20 riba lista. Mi por a sirbi mi pais ocho aña den parlamento pa frakshon di avp den diferente otro funshon tambe. I awor akinan mi ta number seis riba lista di avp i semper trahando na benefisio di mi pais, sirbiendo den diferente funshon. Dus e ekspektativanan ta hopi grandi, hopi positivo mes. Mi ta gradisí un i tur ku a habri nan kas pa mi, ku a duna mi tempu pa mi skucha nan tambe i tene mi man pa asina nos ta awe kaminda nos ta pa un desishon grandi pa pais di Aruba. Señora forma parti kuater aña komo un den parlamento ku a sostene gobierno, despues kuater aña di oposishon. Señora ta anhela un funshon mas ehekutivo di gobernante por ehèmpel? Bon, pueblo ta disidí, esei ta promé i mi ta kere ku si partido avp ta disidí ku ami por Sigur sirbi mi pueblo den sea ta parlamento of tambe como un ministerio tambe sigur nos ta bay p'e cu mil amor mi ta sirbi mi pais. Bo ta sinti como bo ta sinti bia aki? Bo cu un siguransa di un victoria? Bo tin sentimento ey? Si, mi ta kere cu si, e pueblo ta cla pa un cambio y p'e cambionan y e retonan cu Aruba ta bay enfrenta bo Mester di un partido sigur solido cu tin un netwerk grandi tambe sea na Hulanda, den Reino Latino America y mi ta kere e unico partido na e momentonan aki cu por asumi e retonan aki ta avp. Y aki ki bo sa pidi pueblo? Un mandate clave? Cuanto asiento señor ta primera awe realisticamente? Si, bon mi ta kere cu sigur. Sigur nos por bai pa djesun, e ta haalbaar y mi ta kere esey lo ta un mandato tambe cu nos lo por traha cune. Palabra final y invitacion pa pueblo bai urna pa deposita nan voto. Sigur, mi ta kere ta un dia manera mi a indica hopi importante pa Aruba, caminda cu e hobennan tambe nos grandinan tene pasenshi bai eherce bo derecho di voto, e ta un derecho sumamente sagrado caminda bo tin no laga ningun hende intimida bo. Si bo ta bai p'e cambio, bai p'e decidido y mi ta kere cu avp ta cla pa goberna. Ta momento pa bota cos, señora? Sigur cu si. Ban p'e number seis. Danki. Ta Jennifer Arends Reyes aki for di Colegio Urubou y ta bayendo na momento aki parti paden pa asina eherce su boto hunto cu su distinguido esposo, demas famia y tambe simpatisantenan. Aki for di stemlokaal number diesinco kende ta Colegio Urbou. Pues e momentonan aki nos a culmina aki for di Tanki Leende nos a pasa bek pa nos studio masha bunita na Embassy Suites by Hilton. Masha masha danki Brian, di berdad un tremendo ambiente con cu bay bin nos ta wak e publico e pueblo a sali sostene nan candidatonan favorito laga nos poner asina aki mi tin cu. Bisa boso ku e produkshon di Binticuatro Ora konhuntamente ku Diario TV a prepará algun historia di partidonan konosí sumamente nice, bon hinká den otro. Nos ta bai tin un un segmento prepará di kada un di esakinan. Miéntras e dia ta bai nos tambe ta bai pasando esakinan pa pueblo por konosé un tiki mas i sa Kon Aruba a pasa su ultimo añanan di democracia cu tur e partidonan aki? Mi ta warda señal manera cu nos ta cla pa pasa e prome segmento. Nos ta bay cuminsa cu e segmento di mep mirando cu actualmente Minister President ta formando y tambe ta parti, ta e lider di partido mep. Nos sa cu mep tambe tin su historia. Pa hopi tempo y mirando cu esaki a wordo funda for di aña diesnuebe setenta i un caba e ora y nos ta bay pa di biaha pa e segmento di historia di mep cu produccion a prepara pa pueblo di Aruba. 53 aña pasá a funda Partido mep. Despues ku a funda Partido Movimiento Electoral di Pueblo, mep, dia nuebe di februari di aña diesnuebe setenta i un na Kas di Betico Croes, na Cumaná 84, a tene e promé kongreso di mep dia dieskuater di februari di aña diesnuebe setenta i un, unda a konfirmá e desishonnan tumá dia nuebe di februari i ratifiká den e kongreso aki. Pues ku ofishalmente e fundashon di mep al tuma lugá riba e dia aki. E fundadónan tabata Betico Croes, Watty Vos i Delwin Gomez. E promé kongreso a tuma lugá den Teatro Rialto situá na Playa. Cayo Dor tabata e maestro di seremonia. Durante e kongreso aki, E dirigentenan di e partido una, Union Nacional Arubano, tambe tabata presente y nan a dicidi di uni nan mes n'e partido recien funda, mep. Ta den e congreso aki, unanimamente, a scohe Betico Croes como lider y presidente di partido mep. Lidernan desde su fundacion tabata Gilberto F. Betico Croes, Nelson Oduber y Evelina Wever Croes. Mep a participa un total di diesshete biaha den eleccion. Rèkòrt máksimo di voto, 25172, na aña 2001, i rèkòrt mínimo di voto, 8095, na aña 1973. Den e último elekshon, na yüni 2021, partido mep a logra 20700 voto, bon pa nuebe asiento den parlamento. Nan ideologia ta sosial demókrata. Desde Status Aparte di Aruba na aña 1986, partido mep A karga responsabilidat pa gobernashon den e siguiente formashonnan, di 1986 te ku 1989, Nel Oduber, di 1989 te ku 1991, Grace Bareño, 1993 te ku 1994, Roland Laclay, 1994, Luis de Cuba, 1994 te ku 2001, Nelson Oduber, 2001 te ku 2005, Edwin Jacobs. 2011, Boshi Wever, 2012 te ku 2017, Evelyn Wever Croes, 2017 te ku 2021, Rocco Chong, 2021 te ku 2023, Shailini Tromp Lee, 2023 te ku 2024, Hendrik Tevreden. E promé direktiva di mep tabata konsistí di lider i presidente Betico Croes i e miembronan Efraim de Kort, Daniel Leo, Jossy Cruz, Sixto Feliciano, Watty Vos y Cesare Terzano. Tambe tabata presente Roland Laclay. Di parti una tabata presente Frans Figaroa, Dodo Figaroa, Poy Werleman y Tommy Leest. Nos ta bek aki na studio, nos ta bai di biaha ku e pase pa kolega Marco ku ta live inan na Tanki Leendert ku lider di partido red señor Ricardo Croes. Nos ta hasi paso pa Marco. Danki. Studio no boso tin nos ta muha den awacero aki paso awacero no ta stop nos transmision di 24 ora dot com naturalmente aki nos ta sigui apenas si ta awacero si ta tormenta nos ta sigui transmiti aki nos ta na centro juvenil Tanki Leander mi tin señor Ricardo Cruz cu ya caba haci uso di su derecho di voto señor Cruz con e campaña bay. Bon, e kampaña bai manera tur biaha. Nos ta konsientisá e pueblo a base di e medionan, e biahenan, ruedanan di prensa ku nos a duna, medionan sosial. Tabata tin debate, nos tin un awasero basta bon riba nos kabes ta kai awokinan. Bendishon nan ta bisa. Mi kier a bisa tur hende, awe ta un dia importante. Sali, no laga e awasero ki stroba bo, bai hasi uso di bo derecho di voto. Ta un dia importante pa bo i pa e pais aki. Awe nos tur ta sali i nos ta bai disidí. Kiko ta e direkshon ku nos kier ku e pais ki bai? Nos ta bai hasié huntu. Nos ta wak e wasanshi ki ku mi ta tapando pa awa, huntu ku e awa aki, nos ta bai laba ful e pais ki di korupshon. Asin ki nan, nos ta kuminsá. Bo komprendé? Hasi e pais ki limpi, pasobra ku ta hopi importante, ta hopi importante pa nos kaba ku korupshon, pasobra korupshon ta lokual ta fomentá pobresa. Pobresa ta bin ku problemanan sosial i mi por bai kansa bo ku tur esei den awaseru ku e wokinan. Bo pèchi ta e pèchi ehemplar i e símbolo di lokual awe ta signifiká e voto pa Partido Red Demokratiko, e voto pa integridat, e voto pa vishon, pa pilar ekonómiko i pa salvaguardiá derecho di kada un siudadano den e pais aki. Danki señor Cruz. Esei ta pues palabra di señor Ricardo Cruz. Awa ta yobe duro aki. Nan a un pechi pa ke pa e gel no pega, pa e gel no pega. Nos ta sigui studio aki na awa ta muhando nos pata pata aki. Okay, Marco, thank you. Tremendo Marco, mi ta wak Marco haya su corona di dia caba awe, su prome pechi. Masha nice mes Marco, mi ke men esei ta e bon trabou, bunita trabou ku nos koleganan ta ehersiendo ariba kaya. Awe riba un dia ku Aruba ta selebrando demokrasia. Esaki ta algo sigur di atmirá mirando ku nos ta na kaminda pa forma nos di 12 gobièrnu na Aruba. Di bèrdat ku tempu òf no mal ku tempu Of bon tempo mal tempo, 24 ora ta riba kaya, Manny Marco mes a bisa. Nos nos ta prepara di biaha, manera mi a informa boso mas trempan, nos ta bai ku nos siguiente segmento di Partido Curpa. Disfruta di esaki. Partido Curpa ta partisipá na su di sinku elekshon. Max Robert a funda e partido polítiko Kristiannan Uní, reforsando e potensial di Aruba Curpa, dia 20 di mei 2009. E lidernan desde su fundashon tabata Cristina Lampe 2017 i Eric Ras 2021. Rèkòrt máksimo di voto ku Curpa a logra optené ta 468 na aña 2017 i e rèkòrt mínimo di voto ta 139 na aña 2009. Den último elekshon parlamentario na aña 2021 a logra un total di 312 voto. Bisando esei, nunka e partido aki a logra ni pa yega na e kantidat di votonan manera el a haña firma di sosten pa por a partisipá den tur elekshonnan parlamentario. Ideologia di partido Curpa ta kristian demókrata. Pa elekshon 2024 e lista di partido Curpa ta konsistí di Eric Ras, Arundino Cruz, Ashan Tromp, Max Robert, Jeanette Orozco, Lawrence Hector i Renato Vrolijk. Esei tabata un poko mas di historia di Partido Curpa. Manera nos a menshoná, nos a prepará esaki di kada partido. Nos ta bai switch di biaha pa e segmento di HTC di señor Gilbert Webb, ku por sierto tambe a a hasi su voto mas trempan desde San Nicolas. Nos ta bai di biaha ku e segmento di HTC. HTC ta partisipá pa di dos biaha den elekshon parlamentario. Gilbert Webb a funda partido HTC ku ta para pa Hubentud Tresiendo Kambio. Nan a partisipá pa promé biaha den elekshon parlamentario na aña 2021. Ku no mas di seis kandidato riba lista, HTC a logra un total di 249 voto. Esei ta ménos ku mitad di e kantidat di firmanan ku nan a haña pa por a partisipá den elekshon na aña 2021. E aña aki, dia 25 di òktober 2024, despues di algun dia di sakrifisio, HTC a bolbe logra optené 586 firma di sosten pa por partisipá den elekshon na desèmber 2024. E lider ta konbensí ku e biaha aki sí e lo logra votonan ku ta rekerí pa e yega na e promé asiento den nos parlamento. Por kòrda ku loke a hasi e partido aki popular tabata e idea pa bin ku un parke di atrakshon na San Nicolas. E idea aki sigur a hala hopi atenshon den komunidat. HTC ta konsistí di kuater kandidato i tin komo lider Gilbert Webb, kende na 2021 ya kaba purba di bai elekshon, pero no a logra drenta parlamento. Kandidatonan pa elekshon aki ta Gilbert Webb, Victor Rosario, Nino Cruz, Roberto Tromp. Nan lema ta Vota Konsiente, Ban p'e Kambio ku HTC i No Mas Korupshon. Nan tin 78 punto di kambio. Algun di e puntonan ta, Parke di atrakshon na San Nicolas. Tur kompania ku ta operá un hotel, Airbnb òf motel tin oportunidat pa kontribuí ku un pago anual na Arubus pa duna servisio di free shuttle na nan klientenan. Habri krèsh skol públiko ku un tarifa abou pa luna pa yuda mayornan ku no por paga krèsh privá. 4, Sinta na mesa ku organisashon internashonal Club di Paris pa un akuerdo ku ta aliviá debe di Aruba. 5, Eliminá BBO, BAZV, BAVP, BBO na frontera, introdusí BTW na 12.5% i bah'é na 2027 na 10%. 6, Redusí winstbelasting. 7, Redukshon den inkomstenbelasting. 8, Bureu kontra abuso laboral pa enfoká riba trese trankilidat i fleksibilidat laboral. Hasi tur komishon insentiva un entrada vast riba payslip. 9, AZV pa kubri tur remedi bek. 10, Baha edat di penshun na 60 aña i pone prepenshon na 58 aña. Prepenshon ta traha 4 ora so. 11, Tur siudadano ku ta den servisio laboral ta haña un oumento tur desèmber di punto 5% riba nan salario. Esaki ta konta pa sektor privá i públiko. Tokante HTC, Na aña 2020 Gilbert Webb a funda partido Hubentud Tresiendo Kambio. El a partisipá promé biaha den elekshon parlamentario na aña 2021 ku seis kandidato riba lista. HTC a logra un total di solamente 249 voto. Nos ta bai aki nan bibi directo di un studio masha bunita mes cu a wordo lanta aki nan na Embassy Suites uh, pa 24 ora conhuntamente cu Diario TV. Mi kier recorda tur televidente, viewers nan riba nos plataforma nan social, um, corda cu nos ta live y nos ta bai te te cu ora nan lat pa ricibi tur e votonan ora e uranan cuminsa drenta ke men keda pendiente pasobra bai tin hopi mas cu djis segmento, um, nos coleganan riba caya bibi directo um, cu ora e candidatonan deposita nan voto. Aparte di esaki mi ta hopi sigur ya mi a tende caba cu ta bai tin varios premio durante e durante e transmision aki di eleccion 2024. Manera nos a bisa nos a nos a introduci nos logo of nos slogan pa awe eleccion ta nos. Nos ta haci esaki di un forma Úniko, un forma diferente, hopi fresco y atrobe pa entretene, no solamente entrene pa boso ta bon informa na cas cu diferente informacion. Mas trempan nos tabata tin nos colega Marco cu tabata na Censo y a entrevista tanto señora Charlene Luidens cu ta directiva di Censo y tambe presidente di Conseho Electoral señor Marchena. Unda ku mi ta kere Censo tabata e departamento na Aruba awe mas druk y ku mas trabou. Nos palabra di felicitacion caba di awo pa e trabou. Mi e ta tuma un organisacion, e ta tuma hopi esfuerso y dedicacion pa por hinca un eleccion den otro. Mi ta sigur di elogia e ekipo completo di Censo. 24 ora a prepara un recap pa ku esaki pa nos por Mustra e hendenan ku kisas, by the way, tin kuater ora liber, tin hende ku tin tur e dia liber i ta siguiendo nos pa bo ta informá. Si bo a kaba di sintonisá awor aki, mi palabra di bon bini un biaha mas, atrobe nos ta bai tei te ku oranan di ma aha, nos tin ku Marco ta ta na senso i esaki ta pa e viewersnan ku a kaba di tune in, nos ta bai pasa un recap di awe mainta, nos ta ta bibi direkto na senso, nos ta bai wak esaki. di biaha. Faltando algun minuut prome cu urnanan electoral habri, nos ta aki for di Electoral Raad y for di Censo pa asina ki nos haya sa e ultimo update como tambe algun preguntanan cu nos tin pendiente pa asina ki nos scucha y sinta wak kico ta bay ta e proceso cu ta bay cana awe den transcurso di dia. Mi di señor Rossi Marchena, presidente di Conseho Electoral. Señor Marchena, tur cos ta cla? Tur cos ta cla. Bon dia, tur cos ta cla. Awe mainta trempan e empleadonan di Censo cinco di marduga tabata ta na Censo caba. Wardando e voorzitternan a yega. E voorzitternan a yega manera palabrá seis or di meinta. Tur voorzitter pa seis or di mei ya ta tin tur nan pakete kla, tur e dokumentonan nesesario pa bai na nan urna. Nan a yega na nan urna, tur kos ta na orde i nos ta kla pa start ocho or ku votashon. I naturalmente tata tin algun reto ku por a mira? Bon, reto no ègt. Si pa e camino cu bo ta yega por ehemplo bo ta haña un porta tiki duro pa habri pero no tur cos ta na orde ma mi tin cu duna credito na na Sharine Luides cu ta kinan sinta para bani mi y su team di censo tremendo team cu mi ta tin honor di mak nan mey durante ultimo luna ultimo simannan aki un un team tremendo alegre cu ta traha cu hopi smak ordena coordina. Hopi profesionalismo den den e team di censo y tur cos ta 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 na orde. Mi tin cu bisa cu nan a haci mi trabou hopi facil. Señor Marchena, e proceso electoral aki ta uno cu ta basta basta estricto pero tambe tin su su como se llama su volgorde di proceduranan cu tin cu cana. Den breve ta bon pa recorda nos comunidad di locual ta e partinan mas esencial pa asina aki cana cu e proceso y bay uno nechos. Si, importante ta pa bo bin cu bo Karchi di voto, bo invitashon ku bo haña, bo oproepingskaart, bo ta bin ku bo ID, por ta un pasport válido, un ID kaart válido òf un rijbewijs di Reino válido, Aruba, Bonaire, Kòrsou, Hulanda. Bo ta yega na e voorzitter, bo ta entregá bo oproepingskaart, bo ID, ta hasi un kòntròle, bo ta haña bo stembiljet, bo bai vota, ora bo sali di e hòki di vota, sali ku e stembiljet. Será di tal manera ku e firma di e presidente di di Konseho Elektoral ta mustra i depositá den buzon. Ta importante tambe pa tur hende komportá nan mes. Tin reglanan na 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 e stemlokalnan, entre otro no saka potret, no filma, no huma, no bebe na e stemlokal. Tur hende tin derecho di vota. Tur votashon na Aruba ta liber i esaki nos ta desea pa tur hende por ehersé esaki. Naturalmente tambe tin los di e restrikshonnan ku a menshoná, lokual ta e tema di ora ku hende yega na urna. Bo bisa nan yega seis ora i sinkuenta i nuebe, ainda nan tin chèns? Kon e bo sta hanteer e punto aki? No, un persona ku yega seis ora i sinkuenta i nuebe tin derecho di vota. Lei ta stipulá ku e proseso di votashon ta sera shete ora di anochi. Dus esei ke men ku e nan por ta den rei paden di urna si pendiente pa vota? Si, por e por ta rei pafó mes. E sistema ta ku un miembro di e urna ta bai para patras di e ultimo persona ku ta para den rei na momento ku a bira shete or. Tur hende ku ta su dilanti ta haña e derecho di vota. Naturalmente tambe un di e temanan ku ta bin resaltá ta lokual ta e ambiente rònt di un urna. Kiko mag, kiko no mag. Tin biaha mi ta wak ku hende ta pone bòrchi, último ora aki mi a wak ku bòrchinan ta lantando, outonan ku pankartanan. Sí, outo ku pankarta se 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 ta se ta e e e e. Loophole. No, se ta liber. Votadó mag ekspresá nan mes. Un bia mas demokrasia, bo mag ekspresá bo mes. Na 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 e urna mes. Ta aseptá bo bin ku un pèchi, bo bin ku flanèl i un un loke ta yama un boton manera un boton, pero mas ke esei bo no por bin na e urna. Dus esei no ta wòrdu aseptá, pero bo no por hasi kampaña na na e urna. Pero e proseso di lokual ta konteo, naturalmente esaki tambe ta uno públiko. Sí, esei ta un bon punto meneer ku ku e konteo di voto ta uno públiko ku un votadó, bo mester votadó, kimen bo mester kumpli ku e eksigensianan pa bo ta un votadó, mag ta presente durante e konteo di voto i asta mag e trese dilanti opheshon si el a tuma nota ku algo no a bai konforme lei òf ta di opion. En todo kaso ku esei e ta e ta trese dilanti na na e presidente, e presidente ku su tim ta tuma desishon i ta hasi anotashon di esei den e proseso verbal. Danki. Esaki ta pues palabra di señor Rosy Marchena cu ta presidente di Conseho Electoral. Tambe mi tin señora Sharine Luidens cu tambe ta miembro di Conseho Electoral como tambe director di Oficina di Censo. Señora Luidens di Bobana tambe con a bay cu locual ta e loke tabata un tema hopi cayente. Mi ta corda e oproepingskaart cu tabata tin varios di nan, 2260 si no ta era, cu tabata pendiente pa distribui. A logra parti tur esakinan? Mi por bisa ku di 2260 den e korto tempu Censo a logra di duna e kliente su oproepingskaart hopi lihé. E promé dia tabata tin un rei pero e otronan tabata hopi hopi slow. El a bai hopi bon. Nos a resta solamente di 2260 500 karchi ku nos a haña entregá di postkantoor sin konta e duplikatnan ku nos a duna tambe. Dus el a bai tremendamente bon. E bedrag di 500 ta normal ku nos ta keda kuné. Normal nos haña 200 fe post, 700 fe postkantoor bèk, pero awoki nos a keda ku 500 ku ta un bedrag normal ku nos ta keda kuné. A haña na final mas splikashon kiko por a pasa ku e 2000 nan aki tabata un sifra hopi mas halto. Señor a bisa a bisa nos den transkurso di inisio di siman ku e mester a chak ku postkantoor pero nos no tende nada di nan. No, mi ta kere mi ta kere atrobe ku nos a haña splikashon di postkantoor. Mi a duna e splikashon ei na prensa i mi a splika prensa pa aserká postkantoor i bai mas den tayes kiko ta nan uitvoering i dikon esaki no a wòrdu entregá. Di nos banda mi por splika e splikashon ku nan a duna nos, pero mi por prueba tambe den email ku nos a bisa nan si no tin brievenbus entregá nan tòg manera tur karta ta wòrdu entregá. Dus, pero nos a haña tòg 2260 bèk pasó entre otro manera mi a splika, nan a splika nos na no e personanan ki no ta tin brievenbus. Pero di nos banda nos a bisa si nan no tin brievenbus mes entregá esaki manera kualkier otro karta. Esaki no awor asi, el hasi nos trabou un tiki mas challenging, ban pone asina, pero atrobe Censo no ta esun ku ta bai tira lodo of whatever riba un hende, nan mester tin nan motibo ku pakiko no. Nos a duna espasio pa tur hende haña nan karchi i nos a hasi esaki, mi ke men di 2260, pa nos a file nan na volgorde, alfabetische volgorde, i duna hende e karchinan ki me i no just print un duplikat. Dus nos a hasi el efectivamente i tur hende ku tabata kier nan karchi a bin ki nan i a hañ'e. Señora, awor aki bo tin oportunidad di pasa aki na Censo pa busca bo duplikat of bo oproepingskaart ainda? Korekto, di ocho ora i mainta pa seis ora i mei di atardi. Si bo ta desea, ta bo responsabilidat segun artíkulo 38 di Kiesverordening pa si bo no haña bo karchi, bo bin busk'é. Pasobra abo tin ku bin busk'é, ami no por hib'é pa bo. Lei ta stipulá ku abo tin ku bin busk'é kinan. Nos no por bai duna be òf hib'é urna òf e kos ei no ta posibel. Abo komo votador, artíkulo 38 sub kuater ta bisa bo, Abo tin ku bin busk'é seka e hefe di registro sivil. Pa lokual ta e tema tambe di si algun hende pa ekis motibonan no tin nan sedula, rijbewijs of paspoort, awe Censo ta atende kasonan asina aki? Nos tin 90 dia ta splika pa hasi bo afsprak lo mas pronto posibel i den un interview ku bo mes mi a splika ku e siudadano su responsabilidat ta pa tin su dokumento na òrdu. I ta tres dokumento, pasport, rijbewijs òf un identifikashon válido, un Arubaanse identiteitskaart. Ta tin 90 dia pa bo a puntra esaki, mi a keda bisa esaki diferente biaha, nos ta publiká diferente biaha esaki. Nos responsabilidat ta kaba unda di e siudadano ta kuminsá. Bo ta komprendé? Dus nos tabata tin tur e posibilidatnan habrí pa bo buska bo identifikashon válido pa bo por vota awe. Ayera mainta a surgi un problema kaminda ku e printer dor ku nos a traha hopi ID, e printer di ID a gewoon crash. Nos ta bezig di ayera ku Multipost Kòrsou, Bélgika i ITP na Aruba pa nan solushoná e problema. Dus Multipost ku su agensia kinan a saka kon nos yama e karusèl di e printer kinan ku ta dañá, hib'é na e printer di LG Smith. Nos ta corta un rato asina aki. Enzo, nos, mi ta recorda boso nos ta bibi directo, paso nos ta bay pasa di biaha cu nos colega Speed, cu ta for di urna unda lider di partido Accion 21, señor Miguel Mansur, ta bay haci uzo di su derecho pa Speed. Chora nos ta ketu bai haciendo cobertura eleccion ta nos riba canal 48 Diario TV. Miguel Manzur den momentonan aki lider di partido Accion 21 a caba di deposita su voto den e tombola y nos ta conversa den e y nos ta bai conversa cune. Miguel un feliz mainta con a bai papia cu nos un rato Aruba ta pendiente awe pa resultado den or di anochi bai yega kinan cu bo hendenan bo famia amistadnan. Sí, des un bunita dia pa nos celebra democracia, pa nos celebra un cambio. Mi a cabi deposita mi voto, tur cos a bay na ordo, e liñanan no ta hopi largo. Dus mi ta hopi, hopi, hopi contento cu awe nos ta cuminsa biba e cambio y un cambio pa miho. Dus un cambio caminda tur ciudadano lo biba miho, un cambio di parlamento y nos lo wak e balansa di poder pasa pa un otro signatura. I un otro koalishon. I esei ta hasi mi hopi kontentu. Kiko lo bo hasi awe despues dja awor aki ku bo a kaba di posit'é? Bo a keda kla pa awe kaba ku bo voto pa deposit'é? Sí, ami lo bai bèk, mi ta bai bèk ofisina di Akshon 21, hasi un par di entrevista, tuma un par di yamada. Despues lo mi bai buska mi yunan i mi ta kere mi ta bai beach un rato mi so, lesa un buki i despues awe nochi prepará pa e resultado. I bo ta hopi positivo? Inkreiblemente positivo. Nos a haña hopi bon akohida henter kampaña den tur distrikto, di hendenan di tur edat. Ya. Pueblo, nos mester hopi mas leu como pais, nos recursonan ta suficiente pa tur hende biba miho. Ya, e partidonan den gobernacion ta tin shete aña y mei y tres aña y mei respectivamente pa haci nan best, nan a purba, mi no ta kere ta suficiente pa nan bolbe. Dus awe nos ta cuminsa cu e cambio pa e proximo periodo, uno cu lo ta hopi optimista, ya, hopi positivo. Dus mi ta keda hopi optimista y awe nochi mi ta kere nos lo ta celebrando en grande. Si bo logra drenta gobernashon, kiko ta e prioridat? Kiko bo a sinti ora bo ta kana i kiko ta e prioridat ku bo lo atendé mesora? Dus ya, e no ta aseptabel pa nos tin pobresa na e pais aki. Dus uno, akordá e Rijkswet. Dos, atendé ku kosto di bida, hisa penshun, regularisá e poblashon indokumentá. Dus ei ta kosnan ku por logra den e promé shen dianan. Habrí pa traha ku ken? Ku ken? En teoria tur, pero obviamente nos ta priorisá e partidonan independiente i di loke ama sinti den pueblo, nan ke a kambio. Cambio no por ta treciendo bek e mesun partidonan den gobernacion actual. Dus nos ta habri pa traha cu tur partido. Obviamente nos tin nos preferencianan. Pueblo lo guia nos. Kennan ke wak forma e proximo gobierno awe nochi y mi ta kere nos lo wak cambio completo. Mensahe final pa e comunidad pasobra ainda nos ta un par di ora leu prome cu shete or di anochi. Comunidad di Aruba please haci uso di boso derecho di voto. Usa boso poder sino otro hendenan lo dicidi pa boso. Vota huisiosamente, skohe pa kambio i skohe pa nos tur biba mihó. Vota Akshon 21. Danki. Danki. Ta señor Miguel Manzur, lider di partido Akshon 21, ku a kaba di vota aki na e stemlokaal number 12. Aki nan ta kaminda la vota na Washington i awor aki manera el a bisa bai ofisina un rato. Buska su yunan y despues bay relax un rato na beach, lesa un buki y warda e resultado drenta den oranan di anochi. E ta hopi positivo. Continua cu nos. Eleccion ta nos! Un team completo, tur caminda, den tur skina. Pasobra nos tin un deber cu bo, informa bo con tur cos ta canando awe, ariba seis di december. Caminda pueblo di Aruba, mas cu 69 mil hende ta subi caya pa bay deposita nan voto. Masha masha danki colega Speed ayanan desde Washington cu a caba di entrevista señor Miguel Manzur, pues lider di partido Accion 21 manera nos por a scucha. Tambe ta boga pa pa partido nobo el a el a um, aloca si cu e no ta tin un preferencia riba cua partido lo sinta cune, e ta habri pa tur, pero el a haci hopi duidelijk cu um, e tambe ta prefera e partido nobo, partidonan chikito. Ya cu nos a entrevista Ya cu nos a entrevista Miguel Mansur, nos ta bay sigui di biaha cu e segmento di e historia di Accion 21. Ban p'e. Lema di Akshon 21 pa e elekshon aki ta. Ban Biba Mihó. Miguel Mansur a funda Partido Accion 21 dia 18 di december 2020. E ta e prome partido cu ideologia liberal progresista. E partido a sali for di e crisis di Covid 19 y e discusion publico rond di autonomia y autosuficiencia di Aruba den cuadro di e pakete di reforma bou supervision di coho, Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. Enfoke di e partido ta pa revitalisa nos economia, sania finanzas y bin cu un reforma gubernamental, entre otro reduciendo e tamaño y costo di sector publico. Ademas, pa Aruba tin un relacion mas estrecho cu Hulanda y ta un partidario di e landspakket of e acuerdo entre Aruba y Hulanda pa tin un miho supervision financiero na nivel di Reino Hulandes. Otro tema di su campaña pa eleccion 2021 tabata e regularisacion di aproximadamente 20.000 persona indocumenta na Aruba y nan integracion den e economia y sociedad formal. E partido ta defensor di aborto, eutanasia y legalisacion di cannabis recreativo, ademas di e derechonan igual pa e comunidad LGBT plus, incluyendo igualdad den matrimonio. Miguel Mansur kier tuma un rumbo nobo y diferente cu esun di e partidonan socialdemocrata cu ta reinando. Un rumbo unda tur hende tin acceso na nan derechonan den forma realistico, husto y sostenibel, bibando segun nan potencial individual, sin lubida esnan desampara pa via di burocracia y discriminacion sistematico. Su ambicion personal semper tabata y ta pa trece solucion na problemanan existente di nos pais y asina haya e mihor forma pa nos por biba segun nos potencial maximo den e forma rendabel y sostenibel. Na obstante, a crea e partido su ideologia a base di e sentimento y deseo di e comunidad di Aruba. Na aña 2021, Miguel Mansur a presenta un lista di dieskuater kandidato. Akshon 21 su lema tabata, Solushon ta kuminsá ku akshon. Den nan promé salida, e partido a logra 3410 voto, bon pa un asiento. E último tres añanan den Parlamento di Aruba, e frakshon di Akshon 21, enkabesá pa Miguel Mansur, a hasi un berdadero diferensia den kuantu el a logra. E ta e úniko frakshon den nos Parlamento ku a presentá tres inisiativa di lei, a hasi 776 pregunta na ministernan i a presentá 11 amienda i no ménos di 32 moshon. Pa elekshon dia seis di desèmber 2024, Mansur a opta pa bai ku un lista di nuebe kandidato. Nan ta, Miguel Mansur, Zoraida Konijn Berkel, Gerald Vingal, Hans Zandam, Abigail Arends, Flora Petronilia, Raimundo Dijkhoff y Antonia Schouten. Dos di e kandidatonan aki a bini di otro partido, esta Abigail Arends di avp y Antonia Schouten di UPP, mientras ku e otronan ta di e promé lista kaba. Bo ta buscando un upgrade den bo bida? Cu e prestamo personal di CMB bo por bay all out den carnaval. Apliká awor i huntu ku bo aprobashon, disfrutá di un regalo kèsh di 1200 florin èkstra pa hasi bo selebrashon mas dushi ainda. Bo ta kla pa lusi den karnaval? Pa pre-apliká, subi iamigo dòt kòm. Upgrade bo bida ku CMB, bo amigo. Ta bin di third generation chef den mi famia. Mi welo ta chef, mi tata ta chef, mi tin dos otro ruman ku ta chef. M'a lanta den dje, m'a krese den dje, mi por bisa ta manera den mi sanger. Mi tin mas o menos un nuebe aña nei trahando den industria di hotel komo chef. I awor kinan mi tin un tiki mas ku un aña ku nan a promote mi pa executive chef kinan. Ora bo ta traha den un hotel o bo ta traha den kushina bo no tin dos dia mesun kos. Tur dia ta diferente. Mi ta hopi gradisido tur dia ku mi tin e chèns di ta unda mi ta ora kinanan paso di bèrdat no tin hopi lokal di e posishon ku mi tin. E ta un chèns grandi i e ta un responsabilidat grandi. E guestnan ta bin pa experience, anto kada kos ku nos hasi ta kontribuí pa duna nan e mihó eksperensia posibel. E tin hopi oportunidat. Den hotèl bo tin hopi oportunidat di krese, bo tin hopi posishon. Ok, nos tin vários ehèmpel kinan. Mi tin vários muchanan yòn ku. Den algun un tempu kòrtiku, kòrtiku, un tempu di algun aña a krese i haña vários promotion. Dikon? Pasobra nan ta dispuesto pa pa hasi un esfuerso. Oke, nan ta dispuesto, nan tin e gana pa sigui krese, gana pa sigui siña. I si bo tin esei, nada no ta stòp bo. Dus bo por yega hopi leu. Mi konseho pa e hóbennan ta work smart, not hard. Learn from your mistakes, semper duna 100% di bo mes i nunka no give up. Mi ta Chef Aldrin Donata i ami ta Turismo. Ay mi Dios, duna mi sabiduria! Ma ta unda mi ta bai un security pa cuida mi lugar? Ken mi por confia? Ken por duna mi bendito trankilidad? Ay, berdad! Ta con ya mi baina? Hunter Security! Nan ta profeshonal i mi por konta ku nan. Sea pa un evento, fiesta, konsierto, hotel òf sea servisio di bodyguard. Ai, ta Hunter Security mes mi tin ku bai. Hunter Security, keeping you safe. Nos ta bek nan bibi directo na Embassy Suites unda cu un studio sumamente bunita di 24 ora conhuntamente cu Canal 48 ariba cable. Nos tin cu menciona di biaha cu nos colega Marco ta eynan na Pos Chiquito como cu nos tin entendi cu tin un situacion kisas no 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 bon menos agradabel pero nos ta bay pas haci e paso pa Marco Pa mas aki rato ok no a yega ainda ok pa nos tin un relato un tiki mas ariba e situacion aki na Pos Chikito. Nos ta bay probecha e tempo mi tin cu unu menciona cu nos tin un WhatsApp line mi ta bay menciona esaki e number ta seis nuebe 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 sero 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 pues seis tres biaha nuebe tres biaha sero e WhatsApp line aki ta habri pa nos kinan di studio 24 ora conhuntamente cu Diario TV Por ta den kontakto ku abo na kas òf riba nos plataformanan sosial. Boso kier interkambiá informashon, boso tin preguntanan, ken ta bayendo kual urna, kual kobertura boso lo ta deseá di wak, please feel free manda nos un WhatsApp, e ta atrobe nada mas pa WhatsApp line seis nuebe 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 sero sero sero, seis tres biaha nuebe tres biaha sero. Nos ta bai nos ta bai di biaha claro nos tin un nos ta bai ariba pa break comercial ta nos patrocinadornan si nan esaki no lo tabata posibel nos ta pasa di biaha pa otro break comercial. Pasa un bon dia. Creando conexión tur dia, bondad ta bini cu alegria. Sorry meneer, bo cartera. Hopi danki. Setar creando felicidad. Alsjeblieft juffrouw. Ah, danki. Setar, creando conexión tur dia. Bondad ta bini cu alegria. E temporada di fin di aña yega. Laga e spiritu y Pasco sigui. pega. Duna un man pa bo ruman, Setar creando felicidad. Duna di curason pa haci e mundo bunita. Setar creando momentonan special cu famia. Danki na Setar. Pero papito, cual di dos nos ta escoge anto? No, ma, con aki ta ko bieu, ki bo na museo numa. Smart City ta con nobo, moderno, nos tin ku bai wak. Awel, ban pe anto. Ta bo ta dicidi. Ta te macho. Mami, esaki ta e sistema ku mi ke men ku mami. Wak, moderno, touch screen, nos por tin hasta sende i paga e lus na kas. Wak, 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 wak. Wow, tremendo! Esaki nos a controla e airco con controla temperatura, esaki ta e switch di luz, nos a sende pag'e, controla doorbell, camara, kico mas bo ke mami? Mas moderno con bo haya! Wow, hopi bon mijo. E otro aparatonan ta masha ouderwets mes, nos ta bai pa esaki. Ta bo ta dicidi. Pero mi yu, guarda un rato. Ma kabi kita telefon. Mami, e sistema di Smart System no mester ni internet ni liña di telefon. Nan tin komunikashon dirèkt ku nan sentral. No mori ke kon otro wèps ni. Tremendo! Nos ta bai pento. Awor si nos lubidá di sende alarma i nos no ta na kas. Mami, nos tin app pa kontrolá tur e kos aki asta si nos bai biaha. Oh, hopi bon, tremendo, tremendo. Ey mami, biste chek mi manda na kas. The W of Aruba, where innovation meets beauty and values inspire progress. Our great projects reflect creativity and dedication, showcasing the essence of Aruba's charm. Looking ahead, we embrace the future with visionary projects that honor our heritage while shaping tomorrow. Join us in celebrating excellence, tradition, and the boundless potential of Aruba's next chapter. Y nos ta bek aki na Bibi Directo, manera mi a menciona anteriormente, nos tin nos colega Marco Espinosa, cu ta na direccion Pos Chiquito, ya nos a entendi cu Marco lo ta na locacion, pues nos ta bay, nos ta bay haci e paso di biaha ahora pa colega Marco. Danki pa e pase asina aki nos ta live ta practicamente algun minuut ta 12 minuut prome cu 12 or di merdia bati nos ta aki na Colegio Santa Famia tempo nan tempo tempo cu mi tata biba na Pos Chiquito nan ta yam'e cu Cuisa y e situacion cu aki ta surgi ta cu tin un situacion unda bo ta mira cu tin un borchi di un stemlokaal 54 aki Pero paden bo ta mira un otro situacion cu tin un otro urna y naturalmente tin hopi hende a haya nan oproepingskaart pa asina aki nan vota sea na 54 of 55. Pero e manera bo ta mira te patras aya, bo ta mira bo tin cu cana pa bo bay descubri cu tin un urna 55 te patras aki. Nos ta canando pa asina aki mustrao pasobra e urna ta manera escondi. Esei ta lokual e situashon aki ta. I mi a bin mira e situashon ei ta sosodiendo den otro urna i tin bruhashon. Pasobra mi ta ta na otro skolnan ku tin un òf dos urna i tin biaha bo no ta identifiká fásilmente. Foral si kisas bo ta un promé biaha ku bo ta vota òf ku kosnan a kuminsá bira keto, e ora ei bo no ta identifiká esaki. Pero si bo mira e parti aki, parti patras di lokual ta e urna 55, bo ta mira ku tambe tin un un urna. Bo tin ku drenta parti patras di lokual ta e kaminda ku tin di Santo di Pos Chikito, aki tambe tin urna 55. Dus, un bruhashon ku algun votador ya kaba ta bezig ta manda nos via WhatsApp ku nan ta sinti ku esaki mester wòrdu aklariá di un mihor manera. I nos a tuma nota aki pues ku kisas e hendenan no sa esnan nobo. Tuma nota aki wak, bo mira kinan Diego. Mi kedando atras, bo mira kinan sa ke ta un tiki mas di lokual ta e bòrchinan ku bo tin ku paga tino riba nan. 55 ta e parti patras di Kukwisa òf Kolegio Santa Famia, 54 ta parti dilanti, pero bo drai kinan wak e kaminda aki bo tin ku pasa banda di lokual ta e repair shop di Reyesnan aki patras. Bin den e Camin di Santo Europa ta descubri cu e stem local 55 ta aki banda. Pues situacion sigur fastioso cu a presenta cu tin bruhamento, bruhacion, hende no ta sigur kico ta e situacion. Asina aki tambe nos por aclaria e tema aki na e urna aki. Esaki ta pues urna 54 y 55 aki na Kukwisa of Colegio Santa Familia. Sta pendiente naturalmente pa mira eh, como ta bisa e siguiente dianan dilanti con e desaroyonan que ta bai relaciona su mes, pero en todo caso um, se mira que poco poco hendenan ta llegando cerca aki na e urna aki. E proceso ta canando y bo ta mira caba que to bai hendenan ta pendiente pa asina aki nan nan eherce nan derecho di voto. Back pa studio. Masha masha danki p'e pase bek Marco y en realidad esaki ta hopi importante por cierto mirando loke Marco a cabi trece padilanti e urnanan na Santa Maria cu ta e cinco Santa Famia Colegio Santa Famia 54 y 55 abo cu ainda no a sali vota pa bo sa si esaki ta bo urna tene na cuenta cu bo tin cu pasa e ora y parti patras pa bo por haya e urna 55 ta un tiki scondi pero e tey y Corda haci esaki pa haci uso di e derecho di bo voto awe. Aruba celebrando democracia mas di nos por bisa alrededor di 69 mil voto cu por wordo eherce awe y nos ta keda encurasha tur hende pa sali haci uso di esaki. Nos ta sigui pa mas, nos tin otro segmento mas trempan. Lider di partido red, señor Ricardo Croes, a haci uso di su derecho di voto. Unda nos por a wak awacero, manera el a yama un bendicion cu el a ricibi e momento ey. Nos ta bay probecha e momento pa pasa e segmento di e historia di partido red. Partido Red ta partisipá na su di seis elekshon. Dòkter Armando Rudy Lampe a funda Red Eternal Democratico, Red, dia 30 di mei 2003. Ideologia di Partido Red ta progresista. E partido no a logra risibí sufisiente voto den e último elekshon na yüni 2021 i komo tal a keda pafor di Parlamento di Aruba. Pa e elekshon aki nan ta pidiendo sosten di komunidat pa por sea forma gobièrnu òf supervisá gobernashon for di nan stul den Parlamento. Lidernan desde su fundashon tabata Armando Rudy Lampe, 2003 pa 2013, i Ricardo Croes, 2017 te awe. A partisipá den sinku elekshon kaba. Rèkòrt máksimo di voto, 4166 na 2017 i rèkòrt mínimo di voto, 1209 na 2013. Desde 17 di novèmber 2017 a forma un gobièrnu di koalishon ku mep, por i red, sosteniendo asina Gabinete Wever-Croes I. Esaki tabata e promé gabinete den kual red tabata tin partisipashon. A funda e partido politico pa por lucha pa conserva e relacion di Aruba cu Reino Hulandes y asina combati corupcion. Por considera red como un partido di programa cu a haci bon gobernacion un tema politico. Ademas, tempo di su fundacion e partido a profila su mes publicamente como e unico partido politico Arubano cu tabata pro reconocemento di derecho di homosexualnan y un reforma di e politica pa cu droga. E partido ta conoci tambe pa e idea cu mester tuma decisionnan politico importante solamente despues di por consulta popular via di un referendum. Den su prome salida di eleccion pa Parlamento di Aruba na aña 2005, e partido a logra 3330 voto y un asiento, cu dòkter Rudy Lampe a representa den Parlamento di Aruba. Den e eleccion di añanan 2009 y 2013, e partidonan no a drenta Parlamento. Na aña 2009, Red a campaña pa e eleccion pa Parlamento Europeo na nomber di su partido ruman Hulandes, GroenLinks. Despues cu na 2013 e partido a perde hopi voto, e lider di partido Rudy Lampe a declara di baha for di su funcion. Ricardo Croes ta bira e lider di partido na aña 2016. Bou di Ricardo Croes como lider di lista, e partido a bolbe saca un asiento den eleccion 2017. Red a obtene 4006 Red a obtene 4166 voto, e cantidad mas grandi den su historia electoral. Entre aña 2017 y 2021, Rudy Lampe a representa e partido como vakminister den gabinete Wever Croes I. Den eleccion di aña 2021, e partido a ricibi 1789 voto, perdiendo su asiento den Parlamento. Durante su campaña, e punto importante di atencion tabata un sistema nobo pa e conducta di votacion den Parlamento di Aruba. Pa e eleccion 2024, Partido Red Democratico a cera un lista di 10 candidato. Nan ta Ricardo Croes, Randolph René Kok, Oriana Baez, Fishit Zelstra, Thomas Ruiz, Jair Tromp, Aaron Gil, Francisco Mejia, Victoria Perez y Armando Lampe. Nan lema ta Bienestar pa tur hogar y Red ta crea cu bo voto. Y nos ta back uh, bibi directo akinan di studio di 24 ora, Canal 48 desde Embassy Suite. Nos ta back un mas trempan, mi a menciona cu tambe tin varios premio durante nos programacion awe, eleccion 2024, eleccion ta nos, un produccion sumamente nice inca. Mi ta aprovecha, gradici y aprecia tur bon comentario, nos ta hayando un cantidad di bon feedback pa cu e transmision y cada otro di 24 ora cu Canal 48, un transmision di otro caliber, sumamente halto, informacion. Nos ta aki na studio, nos coleganan ariba caya. Por cierto, cu nos ta pendiente, paso nos tambe tin dentro di poco, lider di partido Futuro, cu ta un partido nobo, cu a funda aki door di Gerlin Cruz, cu tambe ta eherciendo su voto mas aki rato. Nos ta aprovecha, prome cu nos bay riba lista di premio, no, mas mi sa cu tin hopi ta pendiente pensa cu nos ta bay un break, break comercial, manera cu nos ta back, nos ta tin mas informacion. Iroskin, un negoshi di famia desde 1952. Orguyosamente sirbiendo Aruba cu integridad, servicio y excelencia, na unda abo ta parti di nos famia. Danki Aruba pa mas di 50 aña di confiansa. Na Iroskin, nos ta celebrando mas di 70 aña di excelencia, ofreciendo calidad halto di vehiculo y servicio. E eleccion aki, sea bo scoge Ford, Lincoln, Mitsubishi, Mercedes-Benz, Fuso of Freightliner, corda, Iroskin ta move Aruba pa dilanti. Bo partner confiabel pa servicio excelente pa mas di 70 aña. Probecha awe di e 12 Taco Election Pack di Taco Bell. Un dia so pa Crunch Your Vote. Un dia so pa disfruta di 12 taco pa solamente 25 florin. 12 Taco Election Pack pa 25 florin. Crunch Your Vote y live mas cu Taco Bell! Nos ta ekinan bek televidente, nos viewersnan riba plataforma social tanto YouTube ku Facebook en especialmente nos ta bai menciona ku e premionan entre otro Triple A ku pasashi ku Aerolínea Gol pa Sao Paulo. Nos ta los e bòmkinan di biaha pa boso sa. E úniko forma pa partisipá ta like and share ariba Facebook page e video live akinan ku ta hibando. Entre otro, dinner for two, weekend stays kinan di Embassy Suites, un hotel mahestoso no manera nos konosé Gloria, Compra Aruba, Mawak Airco. Nos, corregí mi si mi no ta robes, ma airco tambe, entre otro, e, mi ta recorda atrobe Triple A cu pasashi pa Sao Paulo. Unicamente, si bo ta formando parti di nos transmision bibi directo, nos ta ba, ah, et mi haya correccion, dos pasashi, dos pasashi cu Triple A, wow. Esaki ta algo di berdad, ami, ami por core subi, like and share? Nos ta like and share e video di 24 ora live riba esaki ta konta atrobe riba nos Facebook page. Nada mas, like e video y share, compartie pa bo ta forma parti pa gana un di e premionan aki cu lo wordo saca, esey si, bo tin cu keda den sintonia cu nos, lo wordo saca na final di e anochi conhuntamente cu ora cu nos saca e resultado final Celebrando democracia na Aruba. Ta nos tin pending, manera mi a menciona mas trempan, nos colega Brian ta na Kudawecha cu yegada di Erlin Cruz, pues cu a fundi su mes, funda su mesun partido e aña aki Futuro. Si nos ta cla pa haci e paso pa Brian, nos ta bay di biaha na Kudawecha. Danki pa e pase colega, en berdad nos ta for di scol primario Kudawecha pero pendiente ke to bay pa yegada di lider di partido Futuro meester Gerlin Cruz kende por cierto esaki lo ta su di tres eleccion cu e ta forma parti di dje, e ultimo dosnan el a forma parti di partido avp y awoki Despues di kiebro den partido, caminda cu dos tempo ey den fraccion di avp nan tabatin shete parlamentario, dos a bula afo. Den caso aki un a lanta su mesun partido Futuro y e otro a lanta su mesun partido LPR. Pero ketu bay nan no yega ainda, locual si nos por bisa ta cu tin algun persona presente, locual nos por conversa cu nan mientras cu nos ta pendiente ariba yegada di Gerlin Cruz. Ta un hecho cu nos tin 36 aña den status aparte pa cual pa e ultimo Djesun gobiernonan nos a conoce shete gobierno di coalicion y cuater gobierno di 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 partidonan pues solido cu nan mes por ehempel a mep a sinta dos periodo di gobernacion su so sigui pa avp dos periodo di gobernacion su so pero e prome ke esey shete gobierno di coalicion e tin diferente persona para den rey pendiente pa asina por eherce nan derecho di voto. Con bay awe bo sa bin? Mainta, merdia pa con e sentimento no ta pa vota awe? Tur cos ta bayendo bon. Bon? Si. Si, con bo ta sinti? Ta wak bo sa yega, rei cortico, ta cla pa drenta caba? Si, e ta bay hopi vlot. Ta bay bon, si. Si, bo tin bo deciso caba ken pa ken bo di vota? Claro nos no ke sa, pero ta bo secreto, pero con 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 bo ta escoge un partido? Kico con cu e proceso ta bay? Ya, mi ta wak mi cartera, no? Mi ta scoge segun mi cartera. Segun bo cartera. Si. Y meneer, por ehempel, ta wak plan di partido of tambe ta wak e cartera? Si, sigur. Mi ta volg hopi di e plan di partidonan. Vooral nos ta wak den pasado con diferente partidonan a haci y goberna nos pais y awor aki ta mescos. Mi ta mescos, mi ta bisa mi señora, mi a bisa cu ya, nos ta wak nos saco. Ora bo bay chines, ora bo bay yena bo gasolin, paga bo coriente, bo awa. I bo ta beba kon e ta ataká bo saku si òf no, no? I nos ta vota konsiente pa nos wak ku pa gasta ménos i pa nos por keda ku tin poko poko. Plaka mas den saku. Esei ta importante. Asina mes. Un mihó kalidat di bida, ora? Mihó kalidat di bida, sigur sigur. Mas plaka ta drecha kalidat di bida. No kompleto, pero e ta drecha un poko mas si. E ta yuda. Kada krenchi ta yuda. Korektamente, asina mes. Ta dos persona pará aki den rei na skol primario ku ta wecha. Kon a bai señora? Señora ta bin pa vota. Kon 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 señora ta skohe un partido? No sa ke sa ken, pero kiko ta hasi? Ta wak plan di partido òf kon ta yega na eskohensia? Ami ta wak tur kos. Mi ta wak, mi ta skucha diferente lider di partido, mi ta wak e plan ku nan tin i mi ta wak kiko ta importante pa mi, anto e yora mi ta skohe kiko mi ta bai vota. Señora wak e debatenan? Mi a wak e debatenan, si. E debate tin un influensia riba e skohensia awe òf no? No, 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 helemaal niet, no. Oke. E señora ta pensionado? Si. Oke, i esaki ta un punto importante, por ehemplo, ora señora ta lesa e plan di partido? Mi, e ta importante, pero tin otro kosnan ku mi ta haña importante tambe. Por ehemplo, un top un, por ehemplo. E, komo ta bisa e kos ei? Arbeidsvoorwaarden, kon nan ta trata trahadónan. Oke. Tur kos bon. Danki. Ta mas di personanan para aki den rei aki na skol primario ku ta wecha kina tin un di e bòrchinan ku e studiantenan por ehèmpel a laga atras pa diferente personanan ku tin ehersé nan boto ta bisa huntu nos a logra e ta bèrdat huntu bo tin ku logra sea ta bai ta den e próksimo gobièrnu lo ta uno di koalishon òf lo ta un gobièrnu di un partido manera ku nos no a mira Pa e ultimo shete añanan prome ke esei tabatin avp dos periodo y prome kuné dos periodo di mep. Pero esaki ta un poko di ambiente aki na skol primario Kudawecha mientras ku nos ta pendiente pa yegada di lider di futuro Meester Gerlin Cruz kende ku esaki lo ta su di tres elekshon. Pues koleganan na studio, nos televidentenan, tur ku ta sigui nos ariba nos plataformanan Facebook, YouTube, Canal 48, riba Boguia FM, Energia TV. Pues un cobertura total awe riba Aruba 24 ora dot com su crew completo sa di trece e informacionnan y tambe compaña e lider politiconan pa eherce nan derecho di voto. Pero keda con nos pasobra manera bo caba di scucha un rato pasa tin premio, tin pasashi pa Sao Paulo, tin dinner for two, tin airco, cantidad di premio. Unico cu bo tin cu haci ta Keda den sintonia di 24 ora, sea bo ta wak riba RCNDK, Facebook, YouTube of bo ta pone riba bo televishon na kanal 48 pasobra nos ta den kadena ku Diario TV i tambe riba radio 88.9 Boguia FM. Keda pendiente pasobra aki rato nos ta live un bia mas ku yegada di Helen Cruz. Bek pa studio kolega. Masha masha danki Brian, manera la informa y entrevistando diferente ciudadanonan no, ta interesante pa tende un poco tambe di nan a base riba di kico nan ta eherciendo nan voto, nan ta mustra cu a haci huiswerk, da esey masha nice mes y manera la bisa en espera di meester Gerlin Cruz cual por cierto ta Un di e 52 hende muhernan cu a postula nan mes ariba lista politico pa forma parti di Aruba su di 12 gobierno. Dentro di esaki tambe di biaha nos ta bay cu e segmento cortico cu nos a logra prepara si di Partido Futuro. Nos ta bay cu e segmento. Futuro ta presenta su mes como e alternativa den eleccion 2024. Gerlin Cruz a logra funda su mesun partido politico, Futuro, cu el a lansa oficialmente djadomingo dia diesinku di september 2024 na Casibari. E partido ta debidamente inscribí na Conseho Electoral y ta participa den eleccion parlamentario di dia seis di december proximo. Na cabes, Meester Gerlin Cruz, pero ta comparti su liderazgo cu Meester Geoffrey Wever cu e proposito pa sirbi comunidad. Nan a uni pa stimulá desaroyo positivo, traha huntu pa un futuro di oportunidat i pa realisá bienestar pa tur. Desapuntá pa e maneho antikuá i intransparente, Gerlin Cruz akompañá i sostení dor di otronan ku e mesun pensamentu, a tuma un paso grandi pa lanta futuro. Su temanan prinsipal ta mihó maneho i transparensia i seguridat di eksistensia. Futuro ta enfoká riba stimulá nos komunidat pa tin mas partisipashon aktivo den kreashon di maneho. Den e pensamentu aki tin un balansa di koperashon entre e individuo, organisashonnan den komunidat, gobièrnu i sektor privá, ku e fundeshi di un pensamentu rashonal kombiná ku e realidatnan ku nos pais ta enfrentá. Nos tin un responsabilidat personal i kolektivo. komo un bon ser humano pa konstruí un komunidat desente, felis i próspero. Kompromiso ku e base fundamentonan di un organisashon demokrátiko i protekshon di nos identidat nashonal, nan ta uni den un propósito. Nan kompromiso ta pa kada persona tin su espasio den un vishon kompartí den nos organisashon, saliendo for dje punto di bista ku bienestar general i desaroyo mester wòrdu liderá pa medio di transparensia, union i representashon. Mishon, Fortifiká individuo pa medio di liderazgo sólido ku ta protehá e bienestar general di pueblo. Fomentá un kultura di koperashon, stimulá desaroyo ku solushonnan inovativo i promové inklusividat. Nan vishon, Un Aruba unda oportunidat igual i solidaridat ta forma a base di komunidat, ku un futuro próspero i felis pa tur siudadano. E lista pa elekshon 2024 di Ekipo di Futuro ta konsistí di Gerlin Cruz, hurista i polítiko aktivo, Geoffrey Wever, fiskalista i minister aktivo, Gino Gulo, enfermero i personahe konosí den sektor di salbridat públiko i sosial, Rutlin Lindor, kriminólogo i dosente di promé grado, Muzanin Wever, hurista legislativo, Gregory Ras, ingeniero i empresario, Jeremy Erasmus, spesialista den negoshi i merkadeo i entrepreneur, Rondel Heiliger, entrepreneur, Della Lopez, dosente i sindikalista, Omar Quandes, inspektor di welder industrial. Ku e fundeshi di un pensamentu rashonal kombiná ku e realidatnan ku nos pais ta enfrentá, futuro, tin un responsabilidat personal i kolektivo komo bon ser humano pa konstruí un komunidat desente, felis i próspero. Iroskin, un negoshi di famia desde diesnuebe sinkuenta i dos. Orguyosamente sirbiendo Aruba ku integridat, servisio i ekselensia, na unda abo ta parti di nos famia. Danki Aruba pa mas di sinkuenta aña di konfiansa. Na Iroskin nos ta selebrando mas di setenta aña di ekselensia. ofreciendo calidad halto di vehiculo y servicio. E eleccion aki sea bo scoge Ford, Lincoln, Mitsubishi, Mercedes-Benz, Fuso of Freightliner, corda, Iruskin ta move Aruba padilanti, bo partner confiabel pa servicio excelente pa mas di 70 aña. 12 taco pa 25 florin? Probecha awe di e 12 Taco Election Pack di Taco Bell. Un dia so pa crunch your vote. Un dia so pa disfruta di 12 taco pa solamente 25 florin. 12 Taco Election Pack Pa 25 florin, crunch your vote y live mas cu Taco Bell! Y nos ta bek akinan desde studio 24 ora y esnan cu ta sintonisando nos ariba canal 48 via cable TV esnan cu a caba di tune in welcome bon bini un biaha mas pa boso sa nos ta transmitiendo cu un ekipo di produccion sumamente grandi tanto den studio como riba careteranan di Aruba. Awe celebrando democracia 6 di december unda Aruba lo escoge su di 12 gobierno. Hopi interesante, hopi hende ta puntrando di e premionan, si ta berdad, no ta, mi ta bay pasa riba e lista, no si entre otro, mi ta ripiti, dos pasashi di Triple A pa Sao Paulo, Brazil cu aerolinea Gol, Marina Pirata, Dinner for Two, All to Car y Airco ta duna un airco 12,000 BTU di marca Chung Hong, By the way, cu instalacion inclui? Tambe ta un pregunta cu a wordo haci. En bes e suites di unda cu nos ta stipulando awe, nos studio ta duna dos weekend stay cu breakfast included. Gloria Aruba cu dos dinner pa dos, cu dinner pa dos na Olive Garden. Compra Aruba, caha di potato chip Pringles, un di nos patrocinadornan tambe awe merdia. Brouwery Nacional Balashi ta dies caha di refresco y cinco caha di Balashi, por cierto esey no ta pawe, nos tin ley seco, mi no sa te cu ki ora mañan esaki ta na vigor. Nos tin Dufry Aruba tambe cu basket y productonan interesante. Tur esaki solamente bo tin cu like y share ariba e Facebook page di 24 ora e live streaming pa bo por ta participando pa un di esakinan. Manera cu nos a menciona anteriormente, un total di mas o menos, nos por bisa afgerond 70 mil hende a bin na remarke como derecho di voto. No lubida, ma haya un pregunta mas trempran, si bo tin un persona cu ta descapacita pa un motibo of otro pa yena su voto, ta hopi importante pa sa E persona aki por bai ku e persona di su eskohensia na e urna ku e mester ta. Anto e ta papia ku e presidente di e urna i e ta duna e palabra na ken ta e ta ken e ta bai outorisá pa hasi e voto p'e. Pues no keda kas si bo tin e gana, bo tin e manera i bo tin e derecho di vota awe, Zorg pa un persona di konfiansa bai ku bo, anto esaki no ta ningun problema. Ta informashonnan, preguntanan ku nos ta haya i nos t'ei pa informá. Den tur esaki nos tin otro segmento, por sierto, di partido PPA, ku ta un di e partidonan mas ku un historia elektoral mas grandi entre tur e djesun partidonan awe mèrdia tardi. Nos ta, manera ku nos ta haya señal, nos ta kla pa bai ku e segmento e ora di Partido Patriótiko di Aruba. 75 aña pasá a funda Partido Patriótiko Arubano, PPA. Partido Patriótiko Arubano, ofisialmente Partido Patriótiko di Aruba, mihor konosí komo PPA, ta un partido polítiko rubiano. A fund'é dia 23 di òktober 1949 despues di un kiebro den partido avp. E ta e di dos partido polítiko aktivo di mas bieu na Aruba. Desde aña 2005 e partido no tabata tin representashon den Parlamento di Aruba. Su fundador tabata Juancho Erusquin, director di banco y ex politico di avp. Aña 1949 tabata un aña turbulento pa politica di Aruba. A torpedia e division di asientonan priminti inicialmente den Parlamento di Antillas Hulandes di ocho ocho pa e asina yama Arreglo Interino. Esaki a conduci na un division di avp. Lider di partido Jan Hendrik Shon Henny Eman no a oponé esaki, pero Eroskin a hañ'é un motibu sufisiente pa bandoná e partido i lanta su mesun partido. E deklarashon di prinsipio di PPA ta inkorporá kompletamente e programa di elekshon original di avp di 1949. PPA tabata e promé partido sosial-demókrata i tambe tabata un fabor di outonomia di Aruba a base di e Rapòrt di Pulje. Su inkorporashon formal a tuma lugá dia ocho di ougùstùs 1950. Na aña 2004 a remplasá e entidat hurídiko aki pa Partido Patriótiko di Aruba, tambe abreviá PPA. Entre añanan 1955 i 1975 PPA tabata e partido mas grandi na Aruba. E ta mihó konosí komo esun ku ta haña hopi voto for di San Nicolas i e área rònt di dje. Na aña 1968 a lanta un hala pa hubentut bou dje nòmber Hubentut Patriótiko Arubano, HPA. HPA tabata publiká e revista mensual Vanguardia. Tambe tabata tin un hala di hende muhé. ku a organisá enkuentronan di hende muhé bou di liderazgo di Yvonne Tromp Frans den añanan 1970. Na aña 1963 PPA a produsí e promé miembro femenino di Konseho Insular, esta señora Maria Euroskin Wijkberg, anto eligí ku votonan preferensial. Mas despues, na aña 1969, e partido a proveé e úniko promé minister arubiano di Antias Hulandes den persona di Ernesto Petronia. Tambe e tabata e úniko partido rubiano ku a nombra un hende muhé komo minister di Antia Hulandes, esta señora Faustina Frank, 1976 pa 1979, i Margo Croes, di 1982 pa 1984. Algun otro polítiko prominente den e partido tabata Lope Bujon, Freddy Bujon, Oscar Henriquez, Wem Lampe, Jossy Tromp, Hubert Denner, Osbaldo Cruz, Leo Chance, Dominico Tromp, Coby Alders, Virgilio Kock, Max Cruz, John Merryweather, Euladio Elio Nicolaas, Eddie Werleman, Benny Nisbet, Lisette Malmberg y actualmente Otmar Oduber. Pa e eleccion di seis di december 2024 a logra atrae no menos cu dieseis candidato riba e lista color oraño. Nan ta Otmar Oduber, Edward Pieters, Lisette Winklaar, Rudy Richardson, Rigoberto Santiago, Mark Fowler, Ainsley Kelly, Gabriela Calderon, Ilidio Dumfries, Arthur Panneflek, Charles Bennett, Edgar Leon, Kevin Yee, Wilson Tavares y Jacqueline Woodley. Nan ta promoviendo nan plan Nos Aruba 2050 cu ta un programa di duracion largo pa unda ta bay cu nos pais y pa e siguiente 25 añanan. Nan lema di campaña ta Nos Tey. Partido Patriotico Arubano PPA a participa den un total di 30 eleccion parti entre Parlamento di Antillas Hulandes, Conseho Insular di Aruba y pa Parlamento di Aruba despues di aña 1986. Record maximo di voto, 12.044 voto na 1973 y record minimo di voto, 506 na 2013. Den ultimo eleccion na juni 2021 nan a logra un total di 1.809 voto. Ideologia di partido PPA ta social democrata. E prome lider di PPA tabata Juancho Ruskin, cu a dirigi e partido entre añanan 1949 pa 1962. A sigui Wem Lampe entre añanan 1963 y 1966, sigui pa Jossy Tromp entre 1967 pa 1969, Hubert Dennert na aña 1971. E partido a keda dos aña sin un lider y na 1973 Osvaldo Cruz ta tuma e timon over. Despues di dos aña a eligi Dominico Domi Tromp como lider entre 1975 pa 1977. Dos aña despues a eligi Virgilio Kock como lider pa por partisipá na e elekshon pa e elekshon pa Konseho Insular. Den e mesun aña a eligí Max Cruz komo lider pa e elekshon di Parlamento di Antias. Entre aña 1982 pa 2013, Benny Nisbet ta liderá e partido Kolor Oraño. Nan a keda kuater aña sin lider te na elekshon di aña 2017, ora ku Bosje Wever a asumí e ròl dor di enkabesá e kombinashon di PPA-UPP. Entre aña 2021 i 2023, Lisette Malmberg ta liderá e partido i desde aña 2024 a skohe pa pasa e liderazgo over na Otmar Oduber. Nos ta bek akinan, esei pues tabata historia electoral di PPA, un cantidad di 30 eleccion cu e partido aki a forma parti di dje, pues un record di berdad. Y awe, 6 di december, na cabes di e partido señor Otmar Oduber, cual tambe mi ta sigur lo eherce su voto den transcurso di dia y 24 ora, conhuntamente cu Canal 48 ta bay tey pa coberta Esaki ku un kobertura live manera ku ya kaba boso sa. Nos tin e premio Pringles ya kaba ta anunsia e prome tres ganadornan awe merdia. Nos tin daily winners di Pringles Magdalene Winklar ta un di e prome ganadornan. Nos tin Alejandra Toro ta un otro ganadora. Y tambe Charles Gravenhorst. Mi ta ripiti e tres nombernan aki, Magdalene Winklar, Alejandra Toro y tambe Charles Gravenhorst ta un di e prome tres ganadornan pa Pringles awe merdia. Nos tin mucho mas manera mi a informa caba un cantidad di premio cobertura tanto den studio riba caya cu nos coleganan di binticuatro ora mientras nos ta na espera di yegada ainda di Meester Gerlin Cruz na Kudawecha. Nos ta bay un rato pa break comercial y djey nos ta bek. Gana un auto nobo nobo cu Glitz Casino! Pa binti 25 abri bo sende Mashin di Florin! Woo! Corda cu bo mester ta presente pa bo participa y ricibi bo premio! Blackjack, slots y mashin di Florin! E auto ta blauw tambe di mi meta! Ha! Desde promé te ku 28 di desèmber bo por akumulá punto hungando bo mashinnan favorito pa bo ta den weka. Komo un studiante resien graduá di Universidat di Merka biniendo bèk kas, mi tabata hopi kurioso di e industria ku ta empleá mas di ochenta prosènt di nos habitantenan. Kuater aña pasá mi tabata trahando den ofisina den un hotèl komo un HR coordinator i ora e oportunidat a presentá pa mi traha den un restaurant, mi tabata asina entusiasmá ku mi ku mi mester a bisa sí. Lo prinsipal di lokual mi ta hasi ta desaroyá, guia i inspirá e miembronan di mi tim, pero tambe mi ta hopi involukrá den e parti komersial di e restaurant. So tur lokual ta trata e kompra, e benta i e kosto. Di locual nos ta haci na Lima Bistro, pero tambe e eventonan cu nos tini fuera di e cena di anochi. Nos ta siña den turismo ta kico servicio eigenlijk ta. Servicio no ta algo cu ta pertenece solamente na turismo, e ta algo cu nos ta hiba den tur area di trabou cu nos ta haci y esey ta un perspectiva cu mi lo hiba cu mi pa e resto di mi bida. Mi ta corda cu tawata tin dia cu cualkier problema cu mi tawata tin na cas, e momento cu mi tawata drenta, Mi trabou ta manera m'a lubidá tur kos pasobra mi tabata asina kontento i entusiasmá atrobe di lokual mi tabata hasi i e hendenan ku mi tabata sa ku mi lo a papia ku nan i mi ta kere ku esei ta en bèrdat lokual e mester sinti pa bai traha. Mi nòmber ta Sally Bersey i ami ta turista. Ku kurashi nos ta pará pa un futuro protehá, kuidando nos identidat, kultura i naturalesa. Ku kuriosidat nos ta buska pa sigui evolushoná, huntu, pa e siguiente etapa ku lo hiba nos na un turismo mas balansá. Ku kompashon nos ta fortalesé nos amor pa tera i hende. Pa planta simia man den man. Un hogar ku ta radia kalor i union, ku abo i ami semper den mente. Paso si nos stima Aruba, e lo stima nos bek. Un mensahe di Aruba Tourism Authority. Bishita www.ata.aw pa plan korporativo 2025. Y nos tin señalnan cu ya caba drentando mientras nos ta warda na Kudawecha pa Gerlin Cruz. Nos ta cu colega Speed cu ta na Dominicus College cu yegada di lider di partido PPA señor Otmar Oduber. Nos ta pasa e paso di biaha pa Speed. Shownan Aruba completo siguiendo nos tur caminda tambe Aruba Corsou Boneiru ta volg nos e momentonan aki nos ta bibo y directo aki for di Sint Dominicus College na Playa caminda cu na e momentonan aki Otmar Oduber lider di partido PPA Ta yegando cu un caravana grandi, un caravana cu a sorpresa tur hende. El a sali for di nan oficina den Caya Ernesto Petronia y e caravana ta basta largo, bastante largo, laga nos bisa, ya caba nos tin cinco minuut para aki nan di e caravana pasando di Otmar Oduber. Awor aki pasando dilanti postkantoor. Esaki ta e e imagennan ku nos ta tresiendo pa bosonan, wardando e yegada di e lider di PPA ku ta yegando ku un karavana. Mi no a wak Otmar ainda, pero e caravana ta pasando cu un cantidad di auto. Hopi auto mes presente akinan y wardando ora cu e baha pa asina nos por haya su prome reaccion for di Sint Dominicus College na aki banda di Pizza the Fountain den Calle Ernesto Petronia cu ta keda mas o menos un distancia di un par di shen meter for di e e sede of oficina di PPA. Imagennan cu nos ta treciendo ta e yegada di Otmar Oduber den un caravana cu a caba di ta yegando na e lugar, na e urna caminda Otmar mester bay vota. Pendiente pa nos haya e momento cu nan lo cana bay na e urna pa nos haci e cobertura. Ya tur hende ta bezig ta set up caba pa asina nan por pa asina nan cana hunto cu Otmar y bay e pa Otmar bay deposita su voto. Otmar Oduber, lider di partido PPA, cu sta riba un logo, un slogan di PPA tey. Y den e caso aki ta wardando Otmar Oduber cu lo ta esun cu lo bay deposita su voto awor aki. Esaki ta un kandidat di persona ku ta akompañando Otmar Oduber awor aki i wardando ora ku e mes yega pasobra ke bai hopi outo ta pasando, quad racer, vehikulonan, tur esaki ta parti di e yegada di loke ta. E yegada di loke ta Otmar Oduber, lider di PPA ku ta bin depositá su voto. Nos ta bai wak pa nos haye, pa nos haya e promé imágennan, e promé reakshon di Otmar Oduber na su yegada aki na e área di Sint Dominicus College. Nan ta Otmar Oduber a kaba di yega, nos ta bai aserk'é mesora. Señor Oduber, nos no a spera esaki. Sorry, mi no a scocha. Nos no a spera esaki. No, e ta e ko ki mi ta kere yu hende sper'é. Aruba e ultimo seis simannan aki a gewoon sostené nos grandemente. Mi ta sumamente kontento. Mi tin ku bisa ku partido PPA a sali ku un programa ku nos a traha hopi duru riba djele. Nos a presentá esaki na nos komunidat. Nos a mustra riba un vishon di bintisinku aña. Un plan pa por kuminsá ehekutá esaki una bes ku nos ta den parlamento na promé lugá. I na momento ku nos por ta parti dje gobièrnu aki, partido PPA awe mi por konfirm'é tin e mihó plan pa sirbi e pais aki i hiba Aruba pa e próksimo bintisinku añanan. Bo no tin'é fásil, señor Otmar Oduber, e dianan aki. E nada fásil, pero manera ta bisa, hoge bomen vallen, vallen veel wind. Den e kaso aki, m'a mak mei, m'a mak mei un ratu, para rato keer, m'a wak mak mei hopi elekshon. M'a mak mei politica hopi sushi, pero nunca m'a make mei asina low manera e aña aki. Pero e bon ta y e dushi ta cu e pueblo aki ta responde ariba hende drechi, ariba hende sincero, hende cu tin un plan pa traha pa e pais aki y esey ta loke nos ta bay haci awe. Kiko esaki ta bisa bo awe, tur e hendenan aki cu a yega un caravana? No, mi ta kere esaki ta un parti di dje pasobra nos tin un parti na San Nicolas tambe na e momentonan aki, nos ta mantene nos centro tambe habri pariba. Pa mi entusiasmo ta hopi grandi, manera mi a bisa, Nos a hiba un campaña na nivel hopi halto, hopi bunita, nos a zorg den cada un debate, nos a zorg den cada un presentacion y mi ke pidi un aplauso grandi pa tur mi diescinco coleganan, cada un di mi coleganan tambe cu cu a demostra cu nan no tabata importa experiencia, pero nan tabata tin e amor pa traha pa e pais aki y awe PPA ta un partido resucita, ta un partido grandi un biaha mas y nos ta cla pa bay parlamento cu e boluntad Di pueblo di Aruba ku ta bai sali i vota pa nos awe. Señor Oduber, lokual a sali riba social media ayera no ta hasi un kambio pa awe? Absolutamente ku no. Mi ta kere e ta. E nomber no a wòrdu menshoná pero tur hende konosé e persona. Pero no ta bai, no ta maka uit. Awe mi ta bisa bo nos ta bai keda sumamente positivo. No ta solamente ayera, ful e siman aki a saka un kantidat di sushedat, a purba di mancha mi nomber. Tur hende sa ku Otmar a papia ku e pueblo aki tabata transparente, tabata habrí, tabata sinsero. Sinku aña di persekushon ka tuma lugar. Ma papia ku e pueblo i tur hende por a konstatá ku ora mi tabata den korte, nos a haña rason. Nos a mustra riba nos defensa, nos a mustra riba nos, manera bo ta bisa, sinseridat ku tabata tin. I mi ta kere e último aktonan di ofensa. ofresé mion di dòler pa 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 no vota pa Otmar, pa ofresé tur e tipo di konan ku den e último oranan nos a mira komo atake, no por tapa loke PPA bin ta hasiendo i programa ku nos a presentá pa e komunidat aki. Mi ta sumamente kontento e reakshon di pueblo i watch out awe nochi PPA ta bai ta e sorpresa. Kuantu bo ta bai p'e awe? Awe nochi nos ta bai pa tres. Tres nos ta bai p'e awe. Tres nos ta bai p'e. Kiko lo bo Tres. Tres. Shownan ta Otmar. Thank you. Ta Otmar Oduber, lider di partido PPA, papiando ku nos na momentonan aki. Nos ta for di Sint Dominicus College caminda cu caminda cu Otmar Oduber ta bay deposita su voto. Laga nos bay un tiki mas cerca y a banda y por mira tambe cu chef Korpschef tambe ta presente con bay tambe ta presente akinan awor aki y nos ta treciendo e informenan pa e comunidad di Aruba cu imagennan etcetera. Pa henter e pueblo. Nos ta wow, un Seguida que imagen cantidad, pa bosnan Aruba. nos un cantidad di sostenedor. Esaki tabata e yegada di señor Otmar Oduber. Di biaha, nos tin cobertura di biaha na Kudawecha, nos ta pasa pa Brian cu ta bay ricibi Gerlin Cruz di Futuro. Danki pa e pase colega, en berdad nos for di school primario Kudawecha y a caba den fondo nos tin yegada di Gerlin Cruz, nos a spera su yegada pa asina nos ricibi su prome reaccion, e ta lider di e partido Futuro. Y e ta, nan a caba di yega den un cantidad di persona, nan a hacié di un forma diferente, nan a yega di un bus. Nos ta mira tambe cu demas candidatonan, no solamente candidato numero un, nos ta mira segun casi tur e candidatonan di e partido presente, señor Geoffrey Wever tambe ta presente aki na School Primario Kudawecha. Pero poco a poco e ta yegando aki na e entrada y nos ta bay conversa cu Gerrit Cruz di partido Futuro. Señora. Nos ta nos tin un un comunicacion ok nos ta wak esey ta pasa ora sin cobertura tur rond in Aruba nos ta purba ta na tur e urnanan nos por a presencia Gerlin nan yegada den un forma uni conhuntamente cu su seguidornan den un bus Kompará ku señor Otmar Oduber ku a yega den un karavana, nos ta wak ku e sostenedornan tei, nan ta sali, nos ta nos ta pensa, ta di pensamentu ku hopi kisas no ke mustra nan kolor òf no ke mustra pa ken nan lo depositá nan foto, pero nos tin e grupo ku ainda ta pusha pa ta Tras di kada partido of kada kandidato ku nan ta kere den dje i ku awe ta bai hasi nan uso di nan derecho di voto. Nos ta supliká e públiko ifó kòrda boso bai poko poko, keda hidratá, ta kalor pafó, pero sí siempre i kuando selebrando demokrasia awe pasobra esaki ta algo ku atrobe Aruba pa diesdos di diesdos biaha ta zòrg pa bai yega na un formashon di gobièrnu. Ke ta bai bira un gobièrnu su so, e ta bai bira un koalishon, esei nos no sa, pero ta bo deber i nos invitashon na bo pa keda den sintonia di 24 ora konhuntamente ku Kanal 48 riba Cable TV, riba plataformanan sosial, nos ta live riba YouTube, riba Facebook page. Ku no lubidá di like en share paso premionan sumamente atractivo ku ta bai tin durante di e dia djawe. Mientras ku nos ta bai wardando e señal sea di Skol Kudawecha unda ku Gerlin Cruz konhuntamente ku su sostenedornan lo bai Hasi uso di nan derecho di voto awe. Tambe nos por a mira den mesun rosea señor Otmar Oduber cu tambe a yega cu un gran compania, nos por bisa toch, y prome un rato prome nos a scucha un segmento sumamente interesante di esaki. Nos ta probecha, nos ta bay hasi un commercial break y djey nos ta bay cu mas di eleccion ta nos awe riba seis di december. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda. Casino. Discover the future of mobility in Aruba with Altacar. Immerse yourself in a smooth, quiet, and exciting driving experience at the wheel of our Hosen, Bo, Chang'an, and Dongfeng electric vehicles. Enjoy the freedom to roam the beautiful beaches and landscapes of the island without producing emissions. But if you prefer traditional power, we also have a wide range of combustion vehicles to meet your needs. At Altacar, we believe in offering you options so you can choose the vehicle that best suits your lifestyle. Visit us at LG Smith Boulevard 114 and drive into the future. Gana un auto nobo nobo cu Glitz Casino! Pa binti 25 abri bo sende! Mashin di florin! Woo! Corda cu bo sta presente pa bo participa y ricibi bo premio! Blackjack, slots y mashin di florin! E auto ta blauw tambe di mi meta! Ha! Desde promé te ku 28 di desèmber bo por akumulá punto hungando bo mashina favorito pa bo ta den weka. Iroskin, un negoshi di famia desde 1952. Orguyosamente sirbiendo Aruba cu integridad, servicio y excelencia, na unda abo ta parti di nos famia. Danki Aruba pa mas di 50 aña di confianza. Na Iroskin nos ta celebrando mas di 70 aña di excelencia, ofreciendo calidad halto di vehiculo y servicio. E eleccion aki sea bo scoge Ford, Lincoln, Mitsubishi, Mercedes-Benz, Fuso of Freightliner, corda, Iroskin ta move Aruba padilanti. Bo partner confiabel pa servicio excelente pa mas di 70 aña. 12 taco pa 25 florin? Probecha awe di e 12 taco election pack di Taco Bell. Un dia so pa crunch your vote. Un dia so pa disfruta di 12 taco pa solamente 25 florin. 12 taco election pack pa 25 florin. Crunch your vote y live mas cu Taco Bell. Gana un auto nobo nobo cu Glitz Casino! Pa 2025 abri bo sende! Mashin di florin! Woo! Corda cu bo sta presente pa bo participa y ricibi bo premio! Blackjack, slots y mashin di florin! E auto ta blauw tambe di mi meta! Ha! Desde promé te ku 28 di desèmber bo por akumulá punto hungando bo mashina favorito pa bo ta den weka. bek akinan for di studionan di 24 ora conhuntamente cu Diario TV, Canal 48. Por cierto, nos tin cu manda un saludos pa tur nos viewersnan, televidentenan cu ta acompañando nos awe riba un dia sumamente importante pa pais Aruba. Di Hulanda, nos tin Aruba, Boneiro, Corsou, Sint Maarten tambe por ciento ta siguiendo nos cu e transmision di eleccion 2024, pa locual ta bay bira formamento di gobierno cu lo wordo escogi entre un poblacion di total di 69.824 votador. Ta hopi interesante pa nos menciona, nos por wak via electoral cu a saca e Persentahe di e votadónan awe nos ta wak ku baby boomers, 60, 65 plus, ainda ta formando parti grandi di e desishon aki ku un total di 21.599 persona. Djei sigui pa Generation X ku ta un 18.225 persona i nos ta sigui ku Millennials i Generation Y ku un 16.335 persona I e Generation Z di 9385, si nos ripará bon, nos ta konta tòg ku un kantidat basta grandi ainda di e baby boomers i un kombinashon huntu di millennials ku Generation X i new voters, first time voters tambe ta ta un tema e biaha aki den un elekshon ku por sierto a wòrdu Armá hopi lihé den un transcurso di un luna y mei cu a dicidi di core campaña pa yega awe n'e dia importante aki. Nos ta bay awo si, nos tin señal bek, nos ta recorda tur hende cu nos ta bibi directo, faya tecniconan ta pasa pasobra e cobertura ta sumamente grandi. Nos tin Brian na Kudawecha cu Partido Futuro. Nos ta haci e paso di biaha. Danki pa e pase colega, en berdad nos for di school primario Kudawecha y a caba den fondo nos tin yegada di Gerlin Cruz, eh, nos espero su yegada pa si nos recibi su prome reaccion, e ta lider di e partido Futuro y e ta na caba di yega den un cantidad di persona, na haci di un forma diferente, na yega di un bus, eh, nos ta mira tambe. Ku demas kandidatonan, no solamente kandidato number un, nos ta mira segun kasi tur e kandidatonan di e partido presente, señor Geoffrey Wever tambe ta presente aki na skol primario Kudawecha. Pero poko a poko e ta yegando aki na e entrada i nos ta bai kombersá ku Gerrit Cruz di partido Futuro. Señora, komo bai? Un felis merdia pa 24 ora. Kon e sentimentonan ta awe? Sumamente agradecido na pueblo, sumamente agradecido pa locual cu ta recepcion cu Partido Futuro a ricibi. Esaki ta un señal, Brian, pa hopi tempo nos a sinti cu hopi hende no ta sinti nan mes representa mas pa locual cu tin na e comunidad, pa locual cu ta e dirigentenan dje pais aki. Y awe nos tin cu laga esaki atras, inicia un etapa nobo. Aruba tin un oportunidad awe haci uso di su poder, laga nos e mensahe core rond di Aruba cu awe ta un etapa nobo den politica na Aruba. Mi ta sumamente agradecido na e ekipo, sumamente agradecido na tur esnan cu a kere den e movimento aki di prome dia y awe nos ta cuminsa, mi ta sigur, un etapa nobo. Ya, su futuro lo ta e sorpresa? Laga nos celebra democracia. Nos ta respeta democracia y awe nochi nos lo wak e resultado. Pueblo, haci uso di bo poder. Inspira nos mes y recorda nos mes cu e humildad di ta ser Rubiano ta locual cu tin nos unda cu nos ta awe. Y esaki mester keda lidera cada decision cu nos ta tuma. Vooral awe. Nos ta stima Aruba y nos ta luchando pa un miho futuro pa Aruba. E prome eleccion di señora a ricibi un total di nuebe shen casi mil voto. Ultimo eleccion a redoble cu mas cu 100%. Ki ta expectativa? Ki ta spera awe? Locual cu pueblo duna, nos ta ricibi. Pueblo sa kico ta e mensahe cu nos a comparti. Pueblo a wak un politica diferente. Nos a demostra cu Aruba por wordo maneha diferente. Y esaki ta e oportunidad Pa nan mustra tambe na tur otro partido politico cu nos no kier mas di lo costumber. Awor aki nan nos kier e realidad di nos pais y nos kier hende cu realmente ta stima e pais aki. Señor ta acompaña cu Señor ta acompaña cu demas famianan cercano aki? Si, mi famia, conocirnan, simpatizantenan, agradecido na tur, tur cu ta para pa un miho futuro pa Aruba. Danki! Éxito ta Mister Sherlyn Cruz, e ta lider di partido Futuro y e momentonan aki e ta bayendo parti paden pa asina e eherce su derecho di voto aki na School Primario Kudawecha. Masha masha danki Brian pa e entrevista aki pues cual tawata e lider di Partido Futuro. Mi por a ripara un energia sumamente halto, e fanaticonan e ban bisa e sostenedornan di e partido aki cu a presenta na Kudawecha cu por cierto Noord mi a bin a ripara cu ta un di ban bisa e barionan conhuntamente cu Tanki si cu ta contene di un di e urnanan mas grandi un un total di 16197 hende den Noord cu por eherce nan voto. Atrobe manera mi a menciona prome saludos pa Hulanda, Boneiro, Corsou, Sint Maarten nos tin un cobertura total danki p'e sintonia corda si boso ta riba Facebook Like and share pasobra e premionan ta aki na, e premionan ta di berdad. Y tambe mi ta recorda boso di nos WhatsApp line, mi ta ripiti e number, seis nuebe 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 sero sero sero, seis tres biaha nuebe tres biaha sero. Esaki ta pa abo comunica cu nos, mustra nos unda bo ta, con e ambiente ta, Kiko ta bo pensamentonan pa ku e elekshon aki pa nos kompartí? Kòrda, nos ta un ekipo grandi, nos ta den studio será, nos tin gana di sa kiko ta pasando en realidat eifó, kon e kareteranan ta bayendo. Seis nuebe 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 sero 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 pa boso kompartí boso eksperensia di awe formando parti di demokrasia. Manera hopi a bisa i a wòrdu menshoná, awe ta un dia sumamente importante unda ku Aruba Nos tin cu recorda ta bay forma e di 12 gobierno pa cu esaki. Nos ta bay di biaha, nos tin señal, nos ta bay di biaha pa un commercial break y djey nos ta bay cu mas informacion. We have new opportunities for San Nicolas pariba di brug. Our plan is to cultivate the best people and evolve within the culture of San Nicolas. We will focus on our guests and customer personalization, operate with excellence and grow with the intent to become the best of the best with San Nicolas. Our purpose is simple yet profound. We care for people so they can be their best. We envision a world with understanding and care where every interaction reflects our commitment to making a positive impact. Our vision a world of understanding and care. Our mission is to deliver distinctive experiences for our guests, creating moments that matter and memories that last. Our values guide us every step of the way empathy, experimentation, inclusion, integrity, respect, and. well being. Together, we build a future where everyone feels valued and understood. Join us on this journey and come grow with us. Y nos ta bek, televidentenan, nos siguidornan di 24 ora Diario TV, manera boso por a presencia durante dia awe di shetor y mainta cu nos a cuminsa cu un transmision bibi directo. Danki pa tur e comentario positivonan cu nos ta ricibiendo. Ta nos keda nos invitacion pa boso keda cu nos den oranan lat. Nos ta make sure pa bay tin cada resultado di cada urna. Ke men boso ta welcome pa keda acompaña nos. Manera boso wak diferente segmento a wordo presenta, nos ta bay cu un otro, Lucha pa Reforma, cual por cierto ta formando parti pa prome biaha den eleccion parlamentario. Ban siña un tiki mas di LPR dirigi pa Raiken Do Nascimento. Lucha pa Reforma lo partisipá pa promé biaha den elekshon parlamentario. A funda e partido polítiko Lucha pa Reforma, LPR, dia 27 di yüni 2023 komo partido di signatura kristian demókrata. E meta di e partido ta pa promové e pensamentu kristian demókrata i estado di derecho demokrátiko komo fundeshi pa un pais sigur, próspero i saludabel. Nan lema ta, Tradishon ku vishon pa futuro. Desde Status Aparte maneho di gobièrnu a falta un vishon a largo plaso i planifikashon. Esei a resultá den falta di mantenshon, negligensia i inefisiensia. Korupshon a empeorá e problemanan aki. Komo kontesta, Lucha pa Reforma ta ofresé un solushon ku ta duna un impulso na progreso, un solushon ku ta inbertí den famia i un solushon ku ta preservá nos tradishon i balornan. Nan meta ta pa fomentá kambio signifikativo pa medio di inovashon i rèspèt pa nos herensia, sigurando un futuro próspero pa Aruba. Lucha pa Reforma ta komprometí pa atendé e problemanan urgente aki i konstruí un pais mas fuerte i mas inklusivo pa tur. Pa nan promé elekshon na desèmber 2024, nan a presentá un lista di shete kandidato. Nan ta Raison Santos do Nascimento, Francis Malka, Renee Wild, Dion Shishanfuk, Vivian Laclay, Juliette Rose i Michael Lopez. E partido ta orguyoso di nan ekipo ku ta kere den un vishon di largo plaso, ku ta kere no den un politica di kibra y destrui, pero un politica di educa, informa y esey ta locual ta haciendo. Prome ku nos bai ku e siguiente segmento, nos a risibí un mensahe hopi interesante via di nos liña di WhatsApp ku nos tin hendenan ta siguiendo nos desde Atenas, Grecia. Esaki ta algu sigur di atmirá i gradisí i danki pa boso sintonia. Nos ta kinan pa kobertá tur loke ta pasa durante dia pa pa ku e elekshon 2024. Pues saludo Te ayanan na Atenas, Grecia. Esei ta ta un tiki por sierto informashon di lucha pa reforma ku a stipulá nan mes e aña aki pa forma parti di gobièrnu. E ta un di e djesun partidonan. E siguiente ta bai ta Partido Mas. Partido Mas a wòrdu fundá dor di señor Holmo sorry Henriquez a funda esaki djeshete di sèptèmber na 2015. Heel in het kort a wòrdu tumá despues over pa un no deskonosí den polítika, dòkter Anders Marisol Tromp, ku ta por sierto hibando 25 aña den mundu polítiko. Nos ta bai pasa pa e segmento pa asina bo sta mas informá ku Partido Mas. Mas tabata e sorpresa den 2021, ta kla p'e reto un biaha mas. Olmo Henriquez a funda Movimiento Arubano Soberano, mas. dia shete di sèptèmber 2015 i a formalisá na desèmber di aña 2016. Lider desde su funshon ta Holmo Henriquez i Marisol Tromp. Nan a partisipá un solo biaha na elekshon, na sèptèmber 2017 i a logra 287 voto, ménos ku e kantidat di firma di sosten ku tabatin mester pa por a partisipá na elekshon parlamentario. Henriquez a disidí ku no ta sigui na mando di e partido i a hasi traspaso di e partido. E nombrashon nobo a drenta na vigor dia 21 di aprel 2021. Komo ku elekshon tabata na yüni 2021, Marisol Tromp tabatin solamente algun siman pa por a restrukturá e partido. A logra atraé shete kandidato riba lista, pero a logra un total di 4.681 voto, di kual 4.191 tabata riba su nòmber. Esei a hasié e di tres vote getter den elekshon 2021, despues di Evelyn Wever-Croes ku 7.518 voto i Mike Eman ku 6.668 voto. Lider di mas, Marisol Tromp ta un persona ku tin mas di 25 aña den mundo polítiko. El a kuminsá ku mep i di einan el a kambia partido polítiko. Ideologia di partido mas ta kibrando barera i kreando futuro. E lista pa elekshon 2024 ta konsistí di shete kandidato. Nan ta Marisol Tromp, Aguanet Gunn, Gilmar Werleman, Armand Kelly, Dòkter Michael Mungra, Jamal Khan i Arthur Lamoria. Nan televidentenan, viewers, desde mainta trempan, mi ta recorda boso cu nos tin un ekipo masha grandi mes riba caya, formando parti, laga nos bisa, di e ambiente, e celebracion di democracia aki cu nos tin awe na Aruba. Ma menciona mas trempan, Noord ta e aña aki e poblacion mas grandi cu ta contene, cu ta conta cu mas voto of mas persona cu por eherce nan derecho di voto, un total di 16.197, y p'esey nos tin Marco Espinosa, colega den e ambiente, conta nos un poco, nos ta bay pase, haci e pase pa bo, conta nos un poco di con e ambiente ta eynan den bario di Noord. Nos ta na e urna electoral number un, manera bo por mira aki nan. Nos ta na centro di bario Noord, stemlokaal number un. Y esaki ta pues ya caba den fondo. Bo ta scucha un poco poco e caravana di futuro yegando mas y mas cerca. Nan tabata un rato pasa na Scol Primario Kudawecha y awor aki e caravana ta biniendo aki tambe pa asina aki Minister Dimisionario di Economia Geoffrey Wever eherce su derecho di voto acompaña naturalmente pa e demas integrantenan di Partido Futuro. Partido Futuro despues di esaki nan lo bay den direccion di Señor Gerard Seke unda aynan Jeremy Erasmus number shete riba lista lo vota tambe na Seke na Hato. Pa awoki Diego bo por draai om un rato asina aki pa asina aki bo por mustra nos usuarionan, televidentenan como y radioyentenan por scucha den background ey bo ta scucha y bo ta mira aki aprecia a traves di e señal di 24 hora dot com. Esaki ta poco poco e caravana di futuro yegando aki cerca pa asina aki Nan kompañá Geoffrey Wever ehersé su derecho di voto aki na sentro di Bario Nort. Un kos ku mi mi ku splika si tur esnan ku ta sigui nos, hopi tráfiko pegá awe aktualmente no. Nos por a mira rotonde ku Maná pegá, rotonde Ponton ku pegá, rotonde Tankiflé pegá, rotonde Paradera tambe nos a mir'é basta pegá. Nos mes mester a pasa dor di e shortcutsnan patras den Modanza, Tanki Lender, Tanki Flip, pa asina ki nos por a yega serka di lokual ta e área aki di Sentro di Bario Nort. Pero ta un kos pa paga tino. Mi por a tuma nota tambe algun aksidente chikito riba kaminda, outonan ku a dal trai otro. Nada di gravedat si, pero tin ku tene kuenta ku outomobilistanan tin ku bai mas poko poko. Mientras tanto e gang di futuro awe ta bezig ta stel up pa asina aki nan acompaña Minister Geoffrey Wever pa tambe haci eherce su derecho di voto. E bus, e bus ta yegando cerca tambe. Esei ta e bus cu a acompaña e candidatonan di futuro cu ta bay baha. Y actualmente ta bay paden, o bon, kere Minister Wever so ta yega paden, e resto lo lo compañe ware pafo di Centro di Bario Noord. Esaki ta pues imagennan bibo di 24ora.com treciendo pa bo e cobertura di locual ta e votamento di Geoffrey Wever aki na Centro di Bario Noord. Ya caba ta un or y cuator, un or y cuatro di atardi. Shete or urnanan ta sera, dus actualmente den lo siguiente minuutnan of oranan bo lo tin entre otro tambe di lider di avp, ma comprende dos or lo ta votando na Colegio Urbano, Wendrick Cecilia tres or, bo tambe tin Xiomara Maduro votando tres or. Diferente kandidatonan ta botando dos or, entre otro Alvin Molina, Arthur Dowers, Zanky Dubert, Mike de Meza, Sonalia Costa, tur ta botando dos or. Kuator or tambe tin señor Marisol Tromp, Stephanie Zievinger ta eherciendo nan derecho di voto. Dus un atardi basta druk, siguiente oranan asina aki treseo pa dilanti tur locual ta bay ta un botamento bay gol di locual ta e tema. Ah, ta mira kinan cu mayoria di e hende den bus awor ta ta simpatizantenan di futuro awe presente aki. A veces ta stel up ainda nos no a mira Minister Geoffrey Wever sigur den otro bus cu ta bin ey. Nos lo mira ta yega aki cerca pa asina aki tambe nos conversa cune. Ya e ta drenta urna electoral aki na Noord. Lo ta pasa tambe por a mira cu simpatizantenan di avp cu mep ta bezig ta intercambia palabra, videonan ta circula riba social media. Ta urgi naturalmente na un y tur pa corda cu awe nos ta un fiesta cu ta celebra democracia, no necesariamente mester bay over na agresion of kisas bay over na insulta otro. Na final nos tur ta keda biba riba e isla aki, eleccion ta pasa awe y mañan ta un otro dia unda nos tur tin cu labora pa e bienestar di Aruba. Mientras tanto mi ta kere e bus mes mes awor ta yegando mas y mas cerca, asina aki nos conversa. Ku señor Geoffrey Wever. Asina e baha e bus, mira simpatisantenan aki ta bai acompañ'é. Asina aki nan bai cerca. Ya, e bus ta yegando mas cerca. Nos ta mira e integrantenan di Futuro. Esta e bus ku ta acompañando tur e integrantenan di Futuro. Pues Jeremy Erasmus bajando. Geoffrey Wever, éxito. Señor Wever, con ta bay? Con ta bayendo? Bayendo hopi bon, ta bayendo bon. Ta bayendo bon. Wak, nos tin full nos, nos partido kinan. Trena support nos. Awor aki nos ta bay haci un diferencia den politica. Nos ta bay vota pa un cambio. Pueblo di Aruba ta cla pa un cambio. Y futuro ta cla pa trece e cambio pa pueblo di Aruba. Kico Geoffrey Wever ta para p'e? Nos ta para e próksimo gobernashon pa pone hende sentral, perkurá pa redusí kosto di bida i perkurá pa tur hende tin un bida digno na Aruba. Naturalmente, pakiko un hende lo tin ku vota pa Futuro? Pasobra Futuro ta un grupo di profeshonal ku tin e mihó programa di gobernashon, ku kontenido, ku ta kla pa hasi diferensia. E manera bo ta wak, nos tin nos supòrt di komunidat i e programa di partido ta ofresé solushonnan real pa e próksimo periodo. Kiko ta e pronóstiko di señor Wever pa awe? E ambishon ta, e ambishon ta tres asiento. Tres asiento. Tres asiento. Esaki ta un señal duidelijk kisas na e partidonan tradishonal. Korekto, esaki ta lokual nos ta deseá pa manda un señal ku nos kier, ku pueblo kier algu diferente, nos kier polítika nobo, polítika riba nivel i pa nos mester tres asiento pa logra esei. Naturalmente ya caba tin delineá kiko lo kisas un koalishon por mustra? Ningun idea di esei. Awe pueblo ta papia. I basá riba resultado di elekshon nos lo determiná kiko ta e koló di un posibel koalishon. Danki. Pues señor Minister Geoffrey Wever aki yegando na e urna electoral di Centro di Bario Noord. Wak si nos por conversa lihe lihe cu Jeremy Erasmus. Jeremy, aprovecha, Jeremy, aprovechando cu bo ta aki banda, aki rato bo ta vota na SECA, con, como ta mira e eleccion? E eleccion aki ta uno di sorpresa sigur, e sintimento den comunidad sigur. Ta na un cambio nan kier, Kon grandi e kambio aki ta bai ta, ta dependé di e voto di nos komunidat awe ku ta sali resaltá nan opinion over di kiko nan ke mira pa un mihó futuro pa Aruba. Siguramente mi ta kontento di ta parti di e team di Futuro, un djis aki mi mes ta bai depositá mi voto, pero nos komo team kinanan sosteniendo nos koleganan tambe bayendo padilanti pasobra huntu nos por yega leu, mas leu sigur. Trahando hunto pa e solucionnan pa un berdaderamente un realidad nobo pa e landscape politico di Aruba y esey ta locual nos ta para p'e como futuro. Y mi ta sumamente agradecido na cada un cu a reach out na mi, na mi team, na e sostenedornan cu tin den comunidad. Siguramente mi ta aprecia boso sosten masha hopi mes. Si esnan cu ainda no a dicidi di vota, esaki ta bo momento. Sa cu futuro ta e alternativa di mas grandi cu tin ariba e pais aki y awe nos ta bay cambia e landscape politico di Aruba tambe. Thank you, Jeremy. Thank you. Jeremy Erasmus, candidato number shete riba lista di futuro. Y tin tambe señora Musanin Wever. Señora Wever, conta nos con con bo ta mira e eleccion a desaroya. Awel, nos ta sumamente agradecido na pueblo cu a ricibi nos asina bunita y asina grandi y asina cu un bon curason habri. Mi ta kere nos tur ta contento. Cu nos aki nana sosteniendo nos coleganan caminda nan ta bay bota, mas ora mi mes ta bay bota tres or na EPI y mi ta kere pueblo ta cla pa wak un cambio, pueblo ta cla pa realmente sinti e mehoransa cu pais Aruba mester di dje y ta Partido Futuro ta e unico cu por delevera esaki. Danki, ta Musanin Wever, tambe señor Gulo, Gino Gulo, con ta bayendo? Con a bay cu e campaña? Bon, bon, bon. Tremendo campaña, awe nos ta. E sorpresa ta bai ta grandi awenochi, mi ta kere Aruba ta kla pa un kambio. Esei mi ta sinti den e kampaña mi a wak ku tin hopi hende ta ku futuro. I p'esei awenochi ta bai tin un kambio grandi pa ku Aruba. Futuro ta bai ta e sorpresa di awenochi i sigur nos ta bai hasi e kambio di hiba politika aki na Aruba. Hiba politika a base di data. Y pa politica si tur cos. Esa pues palabra di señor Gino Gulo awe presente aki tambe. Nos ta mira caba señor Geoffrey Wever ta cla pa drenta den e urna. Asina aki tambe eherce su derecho di voto. E urna ta bashi actualmente, dus bo ta mira aki awe urna bashi ta pone cu naturalmente Señor Wever por a bay dilanti mesora. Nos ta mirando tambe transcurso di merdia, mi ta mira cu varios di urna actualmente ora di merdia ta cual ta basta keto. Marco por scucha nos? Si, nos ta kinan den studio, Marco kinan cu Erialda na E persona studio. riba mesa. Contame Erialda. Si, Marco. No, esei mi tata menciona anteriormente. Nort formando parti un di e districtonan mas grandi den votacion cu contando cu 16 mil plus hende cu tin cu deposita nan voto den bario. Con abo ta wak e energia, e movecion y nan den area di Nort? Cuanta duro. Mi ta mira masha masha hopi hende mester Rialda. Di loke mi ta mira aki na na Noord mainta trempan mi por ta mira rei di hende pero e trafico tambe ta uno basta pega na Sint Anna school aki na centro di bario Noord school di basico primario Kudawecha na Washington hopi bia Noord un swing state ya mientras tanto nos ta mira señor Wever ta kla pa deposita su voto e voto ta den e urna. Esey ta pues Geoffrey Wever ejerciendo su derecho di voto aki den e urna di stemlokaal number uno, saludando personal di locual ta e urna. Asina aki sigui pa e siguiente persona, e candidato number shete cu lo bay ejerce su voto na Seke. Rialda, esey ta pues un poco di locual nos ta mira aki awe na futuro. Nos bay toch lihe lihe, señora Cruz, segun mi la conversa cu Brian caba. Sí, Marco, y abo mes a deposita bo voto caba? Con ta bayendo? Ah, ta bay comenzá. Hopi bon, laga mi cuminsa na duna pueblo danki pa tur locual cu nos a ricibi como sosten y con nan a habri porta pa Partido Futuro den e ultimo simannan. Nos ta sumamente agradecido y contento y alabes tambe nos ta wak cu e mensahe ta yega. Aruba pa hopi aña y hopi tempo ta sinti su mes cu no ta wordo representa manera cu e ta desea. Di cierto manera nos a bisa no, nos tin cu bin cu algo otro, un mensahe di contenido, un politica diferente, un politica di nivel. Y awe pueblo ta demostra. demostrando ku nan ta kla pa esaki tambe. Un etapa nobo no solamente pa nos komo politiko, komo Partido Futuro, pero pa Aruba kompleto. I nos ta bisa laga e humildat di pais Aruba, di nos komo ser humano di Aruba, lidera nos desishon awe i rekorda nos mes for di unda nos a sali i mas ku tur kos unda nos a yega i kiko esei mester duna nos komo forsa pa sigui lucha pa Aruba. I esaki sigur ta algu hopi grandi pa kada un di nos. Nos kurason ta yen. Nos ta agradecido y awenochi nos ta bay respeta y celebra locual cu ta e decision di e comunidad aki, pero mas cu tur cos pa nos, nos ta laga un stempel awor aki nan na Aruba cu Partido Futuro a bin pa haci algo diferente den politica y e ta demostrando esey tambe. Mep of avp? Nos ta celebra y respeta resultado awenochi y a base djesey nos lo wak kico lo ta posibilidadnan pa Partido Futuro si ta yega na e posibilidad pa un formacion di un gobierno, pero awor aki nan. Nos ke animá tur hende sali bai vota, hasi uso di boso derecho di voto, esaki ta un poder sagrado, mas ku tur kos, rekordá bo mes ku awe ta un oportunidat pa un etapa nobo pa Aruba. Danki. Carmen Cruz tambe conversando cu nos, Irialda, ya caba e team di Futuro ta saliendo na careda pa asina ki nan sigui cu nan schedule di votacion cu ta sigui pa seca. Danki Marco. E ta. Danki Marco, hopi hopi danki p'e pase. Inderdat nos por a presencia un cobertura ayanan na Noord, urna number uno, centro di bario Noord. Nos ta bay pasa di biaha mas trempan, nos ta tin nos colega Brian cu ta tin un entrevista Ku kandidata number ocho riba partido di PPA, señorita Gabriela Gonzalez, nos ta bai pasa pa un tiki mas di e entrevista ku esaki. Break. Skol Primario Kudaweche y hunto cu nos nos tin candidato numero ocho di partido PPA y nos por conversa con e pasobra awe el a caba di deposita su voto. Como awe? Masha bon, danki. Well, mi kier duna un message chikito, pueblo di Aruba, spera boso por tuma boso decision awe. Corda riba cada un di e plannan cu cada un di e candidatonan a duna na nos pueblo pa anto kies pa esun cu ta miho pa nos isla. Anos manera PPA nos a comparti cu bosonan tur e temporada kinan di campaña over di nos plan binti 25, binti 50. Hunto manera PPA nos kier un Aruba miho y di berdad hopi exito pa tur e candidatonan cu tambe ta postula awe. Dicon nos tin cu vota pa bo? Well, nos kier trece hopi cosnan bunita na Aruba, hopi husticia, hopi integridad, nos kier trece plannan na futuro, nos kier pensa den nos hobennan, den nos hendenan grandi y cada un di e edadnan di nos pueblo. Expectativa pa e resultado, como bo ta mira? Honestamente, cu poder di Dios nos ta bay haya un cuatro o cinco asiento, cu Dios kier. Invitacion pa e pueblo bay sostene, haci uso di nan derecho voto y kisas vota pa bo ta un opcion? Claro cu si. Gabriela Gonzalez, candidato number ocho di partido PPA. Danki. Danki. Ta e candidato number ocho aki for di Scol Primario cu Dowecha caminda cu el a caba di deposita su voto y ta pidi pueblo sosten tambe pa vota p'e pasobra ya caba nan ta premirando manera mes indica un total di entre cuatro cu cinco asiento pa awenochi ta locual cu nan ta premira. Back pa studio. Masha danki Brian, seta ta un otro entrevista cu señorita Gabriela Gonzalez formando parti di partido PPA, por cierto atrobe un di e 52 candidatanan femenino formando parti di e eleccion akinan. Mi tin cu menciona di 139 candidato cu a postula nan mes, nos tin 87 cu ta masculino y 52 femenino. Ainda nos ta wak e diversificacion entre e sexonan, no? Cu e e parti masculino keto bay ta dominando den e e electoral pa aña binti 24. No lubida nos WhatsApp line ta habri, por cierto nos a ricibi un otro saludos di Cracovia. Awor mi a puntra di unda unda ta Cracovia? Esaki ta un nobo pa mi, pero manera boso por ripara Mundo entero ta cu nos a sintonisando pendiente di locual ta pasando pasobra nos kinan di 24 ora conhuntamente cu Canal 48 tin e cobertura pa bo pasobra eleccion ta nos awe riba 6 di december. Di bia nos ta probecha nos ta bay un break comercial y djey nos ta bek cu hopi mas. Gana un auto nobo nobo cu Glitz Casino! Pa 2025 abri bo sende! Mashin di florin! Woo! Kòrda ku bo ta presente pa bo partisipá i risibí bo premio. Blackjack, slots i mashin di florin! E outo ta blou tambe, mira ta! Ha! Desde promé te ku 28 di desèmber bo por akumulá punto hungando bo mashinnan favorito pa bo ta den weka. Bo ta buskando un upgrade den bo bida? Ku e préstamo personal di CMB bo por bai all out den Karnaval. Apliká awor i huntu ku bo aprobashon, disfrutá di un regalo kèsh di 1200 florin èkstra pa hasi bo selebrashon mas dushi ainda. Bo ta kla pa lusi den Karnaval? Pa pre-apliká, subi iamigo dòt kòm. Upgrade bo bida ku CMB, bo amigo. Discover the future of mobility in Aruba with Altacar. Immerse yourself in a smooth, quiet, and exciting driving experience at the wheel of our Hosen, Bo, Chang'an, and Dongfeng electric vehicles. Enjoy the freedom to roam the beautiful beaches and landscapes of the island without producing emissions. But if you prefer traditional power, we also have a wide range of combustion vehicles to meet your needs. At Altacar, we believe in offering you options so you can choose the vehicle that best suits your lifestyle. Visit us at LG Smith Boulevard 114 and drive into the future. Ta bin di third generation chef den mi famia. Mi welo ta chef, mi tata ta chef, mi tin dos otro ruman ku ta chef. M'a lanta den dje, m'a krese den dje, mi por bisa ta manera den mi sanger. Mi tin mas o menos un nuebe aña ni trahando den industria di hotel komo chef. I awor aki nan mi tin un tiki mas ku un aña ku nan a promote mi pa executive chef kinan. Ora bo ta traha den un hotel o bo ta traha den kushina bo no tin dos dia mesun kos. Tur dia ta diferente. Mi ta hopi gradisido tur dia ku mi tin e chèns di ta unda mi ta awor aki paso di bèrdat no tin hopi lokal di e posishon ku mi tin. E ta un chèns grandi, e ta un responsabilidat grandi. E guestnan ta bin pa experience. Anto kada kos ku nos hasi ta kontribuí pa duna nan e mihó eksperensia posibel. E tin hopi oportunidat. Den un hotèl bo tin hopi oportunidat di krese, bo tin hopi posishon. Ok, nos tin vários ehèmpel kinan. Mi tin vários muchanan yòn ku den algun un tempu kòrtiku, kòrtiku, un tempu di algun aña a krese i haña vários promotion. Dikon? Pasobra nan ta dispuesto pa pa hasi un esfuerso. Ok, nan ta dispuesto, nan tin e gana pa sigui krese, gana pa sigui siña. I si bo tin esei, nada no ta stòp bo. Dus bo por yega hopi leu. Mi konseho pa e hóbennan ta work smart, not hard. Learn from your mistakes, semper duna 100% di bo mes i nunka no give up. Mi ta Chef Aldrin Donata i ami ta Turismo. Ay mi Dios, duna mi sabiduria! Ma ta unda mi ta bai un security pa cuida mi lugar? Ken mi por confia? Ken por duna mi bendito tranquilidad? Ay, berdad! Ta con ya mi bai na Hunter Security! Nan ta profesional y mi por conta cu nan. Sea pa un evento, fiesta, concierto, hotel of sea servicio di bodyguard. Ay, ta Hunter Security mes mi tin cu bai. Hunter Security, keeping you safe. Aruba awe nos ta conversando cu un comerciante na Aruba cu dentro di poco, menos cu un siman for di awe, lo ta habriendo un hotel riba nos isla di Aruba. El a cumpr'e pa di tempo pasa caba, pero a pasa door di diferente cambionan y tambe naturalmente un cambio di nomber y dia 12 di december proximo lo ta habriendo su portanan. Y pa mi ta un placer y sigur un orguyo pa nos por conversa cune. Gerrit, Gerrit Visser, Gerrit, un placer di tin bo hunto cu nos. Danki, danki. Gerrit, un par di aña pasa bo a dicidi di drenta den un aventura di cumpra un hotel. Bo a cumpra Brickell Bay Resort. Conta nos, hopi di nos conoce bo den e mundo di real estate caba, pero kico a motiva bo pa tuma e stap aki pa bai cumpra un hotel? Bon, manera mi ta kere mayoria di hende sa cu mi ta doño di Arawak Gardens, anto toevallig Brickell Bay ta banda di mi. Y durante Covid e doño, ex doño di Brickell Bay a saca e restaurant for di dje dilanti, anto el a trahe full na tienda. Anto basically esey ta loke ami ta gusta haci, mi ta gusta cumpra strip mall, mi tin un par di strip mall na Aruba. Anto esei a hasié hopi atractivo pa mi. Mi a wordo presenta e proyecto door di e abogado di e doño y pa mi door cu mi tin Arowa caba e tabata casi un no brainer pa mi compr'é pa mi tin full e cuadra y ora niun otro hende no ta bin develop rond di mi. Ba dal un style di Monopoly. Sí, Monopoly chikito. Tremendo. Esei ta un par di aña pasá. Bo ta tin un otro vision si di mi ta imagina di loke ku Brickell Bay tabata ta pasobra ku bo a buska un otro brand ku e hotel ta bai opera. Konta nos esaki. Na komienso Brickell Bay tabata supos di bira Radisson Red. Mi a bai wak varios Radisson Red kinan na Miami. Mi a gusta nan hopi. Ma ègt esei tabata mi vision pa loke e hotel lo bira. Inafortunadamente, durante nos negociacionnan ya mi ta tin tur cos firma cu nan caba si Radisson America a wordo cumpra door di Choice Hotels y basically tur e conversacionnan y tur e dealnan cu mi ta tin cu nan a cay na awa. Anto e ora nan a bisa mi, Bo kico nos ta laga bo los pa bo busca un otro bandera. Y ora mi a sinta cu Marriott, mi a sinta cu Hyatt. Anto m'a sinta ku Wyndham. Anto Wyndham ta esun ku tabata ègt hopi mas gana di bin Aruba pasobra Wyndham no ta na Aruba. Anto ora m'a sinta ku nan mi di mi di nan tin 120 miyon miembro anto nan lo ta e úniko Wyndham na Aruba dus pa mi finansieramente esei tabata mi mi go to. M'a gusta nan, nan a wèrk hopi mei, nan a asta tuma e design di Radisson ku ya kaba tabata den den plaats ya m'a kumpra tur kos kaba. Y nan a redesign rond di e design di Radisson pa toch ke keda manera un trip by Wyndham. Trip hotel pa mi, nan main market ta millennials, cu mi ta kere Aruba lo disfruta di dje. Nan tambe a pidi mi mescos cu AHATA a pidi mi keda un adult boutique hotel. Dus mi ta bay tene un adult boutique hotel. Y e millennials nan ta esun cu eigenlijk nan no ke keda riba beach, pero nan ke ta cerca di beach. Y nan echt kia e lifestyle, e nightlife. Anto e nan Y siempre tambe bisa dining, restaurant. Brekel su ubicacion ta tremendo. Mi tin tur nightlife man di mi y mi tin tur restaurant man di mi. Tremendo. Walking distance, bo no mester huur auto. Awo, Y mi tin un pita beach chikito. Tambe. Jared, awo, conta nos in, in short, kico tur a cambia? Dus loke ta den e propiedad. Well, basically mi mester a renoba tur e kambernan, m'a hasi tur e koriente di nobo, tur e bañonan di nobo, tur e plumbing di nobo. I inafortunadamente mester a asta hasi e airconan di nobo. E bentananan ta nobo, lobby tur kos ta nobo, tur e portanan ta nobo. Basically e skelet ta bieu pero paden tur kos ta nobo. I esei ta a base di lokual Wyndham ta eksihí i Radisson tambe a eksihí pa tur e kambionan e wòrdu hasi. No, tremendo. Bon, pa nos un placer. Alvast Sigur, sigur. Masha pabien. danki. Nos ta bai tei dia 12 tambe y pa nos por hay un sneak peek tambe di loke ta e hotel, di e cambionan. Hopi exito y Danki, mi danki. ta e oportunidad di gradici esnan. Mi sa cu ta hopi, pero toch un par di palabra di bo pa gratitud pa por haci e soño aki posibel cu un Arubiano ta doño di un hotel na Aruba. Ok. Si, sigur sigur tin. Prome ku bo sigui, mi a lubida di puntra un pregunta importante. Kuantu kamber boso tin total? Mi tin 96 kamber ku ta inkluí tres suite. Ok, Dus perfecto. tres ta dòbel kamber. Mi tin Ok. shen kamber. Dal bai ku e gratitut. Si. Un, mi kier a gradisí vooral mi team na Aruba ku a traha pasobra mi a tene mitad hotel habrí aña pasá, mitad hotel habrí e aña aki, ku a traha ku tur e kehonan di mi guestnan, ku tur e lekasje di awa, ku tur e batimentu di e blòki ki komamentu, tur dia nan ta ei ku un smile pasobra nan sa kiko ta biniendo i kiko ta warda nan. Tambe un danki na tur e komersiantenan di Aruba ku a yuda mi, ku a wèrk mei, spesialmente dos òf tres ku mi ke menshoná ku ta Aruba Climate Control, Baño Lux òf manera Harold ta yama e Banco Lux i Do It Center. Ègt ègt hopi hopi apresio pa nan pa a wèrk mei ku mi ku e proyekto aki. Tremendo. Aruba, asina ki nos a kombersá ku Gerrit Visser, komersiante lokal, propietario di hotel na Aruba, antes Brickell Bay i awor aki bou di bandera di Wyndham Trip, teniendo su apertura dia 12 di december. Ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com. Nos ta e prome den noticia. Un bunita promo ku nos a kabi wak ku Mark Benson hasi entrevista. Nos kier a gradisí nan tambe pa esaki. Nos ta bek kinan bibi direkto di studionan di 24 ora den kolaborashon ku Diario TV Kanal 48. Pa tur esnan ku ta siguiendo nos for di shete ora di mainta un danki pa boso sintonia, e bon komentarionan, saludosnan ku ta drenta. Nos tin un pantaya Sumamente nice awor aki cu nos por wak e saludosnan cu ta drenta for di Arnhem. Nos ta on cu 24 ora. Bon trabou. Danki pa tur e comentarionan aki elogio. Nos tin mas. Poco poco nan ta bay keda drenta y nos ta bay keda menciona esakinan. Importante y interesante e buki Aruba Eleccion 2024 cu por cierto bo por haya na Essoville, San Nicolas y tambe Citgo Boulevard unda cu tin un informacion diferente informacion Ken tabata vote gettersnan durante aña? Nos por wak lidernan di partido, karanan konosí den pasado, karanan ku ainda ta presente, por sierto. Si nos bai un tiki dor di nan, Henny Eman, Juancho Eroskin, Shon A. Eman, esakinan tur tabata vote getters den pasado. Gilberto Betico Croes, nos tin Henny Eman atrobe, Nelson Orlando Oduber, Nombernan konosí, Meneer Michiel Mike Eman i awor aki na mando señora Evelina Wever Croes tambe tabata un di e vote getternan den pasado. Ta interesante pa sa ken tur ta bai ku e e titulonan aki e aña aki den elekshon 2024. Bo ta haya hopi informashon. E mas interesante, meimei di e buki aki bo ta bai haya e plataforma unda ku abo Por, si bo ta un aficionado di politica mane ami, abo por bai yena esakinan y yega na e conclusion bo mes mas lihe, al menos tin un idea di ken nan, bon, ken of ken nan hopi ta pidi pa coalicion ta bai forma parti di e di diesdos gobierno di Aruba. Celebrando democracia, un team masha grandi mes cu nos tin awe, tanto kinan den studio y tambe ariba caya. Nos a wak un kantidat di kandidatonan ku ya kaba depositá nan voto. Nos por kompartí ku entre un diesunor i mei pa diesdosor mèrdia ta ta un hot hour. Nos tin un otro, nos tin otro entrevista. Nos ta bai live di biaha pa nos wak manera ma kami. Nos ta tur kaminda, dus nos ta pasa hasi e paso di biaha pa nos kolega Leo. Nos ta ku Leo e biaha aki ku tin mas informashon. Dal bai Leo. Danki studio, danki kolega sigur nos ta bibi direkto aki for di Fatima College nos ta wak ku sigur señora Agonet Gon ya kaba sali a kaba di deposita su voto aki na na urna 29. Señor Gun konta nos un poko Kiko lo ta e diferencia cu señor Gunn lo bay haci si hay oportunidad pa drenta un biaha mas den Parlamento? E diferencia cu mi lo bay haci ta mi lo bay ta mas diligi riba e parti di e iniciativanan di ley. Principalmente nos tabata bezig cu dos iniciativa di ley pero debi na e hecho cu gobierno a cay esaki no a keda culmina. Pero claramente cu awor aki cu e confiansa di pueblo nos lo por haci esaki y claro boso por conta cu e mesun forma di hiba politica di mi persona cual ta basa riba contenido y no basa riba cuestion di sensacionalismo of shisheria pasobra mi ta kere como parlamento e organo mas halto di nos pais nos mester por duna e respet na e pueblo y tur esnan cu ta sigui nos. Señora Gunn, kico. Kiko ta e pronóstiko pa pa lokual ku ta trata e resultado awe di elekshon pa Partido Mas? Bo sa, nos ta hopi positivo e nos punto di salida ta pa nos mantené nos kantidat di asiento ku nos a risibí na binti 21. Mas ku klaro nos kier krese den kantidat di boto, pero mane bo sa tambe ku tur elekshon bo ta kuminsá di sero. Pero nos punto di salida ta pa nos mantené nos dos botonan. Mi ta kere frakshon mas a demostrá den e tres aña i mei den parlamento ku nos tabata tin un oposishon basta fuerte. Nos a bin ta kontrarestá hopi kosnan ku tabata bai inkorekto, nos a sa di adresá i nos a kuestioná tambe e maneho di gobièrnu ora ku den nos persepshon i komo representante di pueblo nos tabata haya ku no tabata e forma korekto ni debido pa nos pueblo. Dus den e kaso aki lo kier mantené dos asiento? Pa kuminsá. Ok. Señora Gunn, kiko lo ta e promé kambio ku señora Gunn lo hasi manera ku drenta parlamento? E promé kambio ku lo hasi práktikamente nos tin ku bai gara e toro na su kachu pasobra no por ta asina ku awendia ku enseñansa ku ta un derecho fundamental di tur kriatura aki na Aruba ainda bo ta haya muchanan ku debí na situashon finansiero e muchanan aki ta keda teni atras sea ku nan no por drenta skol konforme e fecha ku nan tin ku kuminsá Of asta tin hopi di nan ku debí na echo ku nan mester ta na skol pero nan ta trahando pa asina nan por yuda nan famia kom rond. Es desir nos mester perkurá pa tin asesibilidat den e mundu di enseñansa paso enseñansa ta e fundeshi di bo pais. Un pais ku tin un bon enseñansa, un bon edukashon ta un pais mas kritiko i ta un pais ku por sali defendé nan derecho di e bienestar. I nos lo perkurá tambe pa bienestar di un i tur i no mane e ta na e momentonan aki ku e bienestar ta hopi selektivo pa sierto grupo di nos komunidat. Danki señora Gunn. Si, sigur tabata ago net señora Gunn di partido mas ku ta riba number dos. Nos tene urna lokal 29 na uno ku aki 977 persona por a vota aki i señora Gunn a kaba di deposita su voto. Bek pa studio. Masha danki Leo. Danki un biaha mas pa e kobertura aki. Esei ta ta pues entrevista ku señor Antoinette Guns. Number dos ariba lista Dimas cu tambe a sa di deposita su voto awe merdia. Tardi caba nos tin un ora y mei mas cu mitad di dia a pasa y por cierto nos ta keda encurasha tur persona cu tin e derecho di voto haci uso di esaki, no lubida e ta bo derecho y e bo poder pa locual ta trata e formacion di e siguiente gobierno. Nos ta sigui cu mas, nos tin asina hopi informacion. Nos ta bai ku e segmento di HTC, kual ta partido di señor Gilbert Webb, ku tambe nos tin un poko storia di dje. Ban ku esaki. HTC ta partisipá pa di dos biaha den elekshon parlamentario. Gilbert Webb a funda partido HTC ku ta para pa Hubentut Tresiendo Kambio. Nan a partisipá pa promé biaha den elekshon parlamentario na aña 2021. Ku no mas di seis kandidato riba lista, HTC a logra un total di 249 voto. Esei ta ménos ku mitá di e kantidat di firmanan ku nan a haña pa por a partisipá den elekshon na aña 2021. E aña aki, dia 25 di òktober 2024, despues di algun dia di sakrifisio, HTC a bolbe logra optené 586 firma di sosten pa por partisipá den elekshon na desèmber 2024. E lider ta konvensí ku e biaha aki sí e lo logra votonan ku ta rekerí pa e yega na e promé asiento den nos parlamento. Por kòrda ku loke a hasi e partido aki popular tabata e idea pa bin ku un parke di atrakshon na San Nicolas. E idea aki sigur a hala hopi atenshon den komunidat. HTC ta konsistí di kuater kandidato i tin komo lider Gilbert Webb, kende na 2021 ya kaba purba di bai elekshon, pero no a logra drenta parlamento. Kandidatonan pa elekshon aki ta Gilbert Webb, Victor Rosario, Nino Cruz, Roberto Tromp. Nan lema ta Vota konsiente, ban p'e kambio ku HTC i no mas korupshon. Nan tin 78 punto di kambio. Algun di e puntonan ta, Parke di atrakshon na San Nicolas. Tur kompania ku ta operá un hotèl, Airbnb òf motèl tin oportunidat pa kontribuí ku un pago anual na Arubus pa duna servisio di free shuttle na nan klientenan. Habri krèsh skol públiko ku un tarifa abou pa luna pa yuda mayornan ku no por paga krèsh privá. 4, Sinta na mesa ku organisashon internashonal Club di Paris pa un akuerdo ku ta aliviá debe di Aruba. 5, Eliminá BBO, BAZV, BAVP, BBO na frontera. Introdusí BTW na 12.5% i bah'é na 2027 na 10%. 6. Redusí winstbelasting. 7. Redukshon den inkomstenbelasting. 8. Bureu kontra abuso laboral pa enfoká riba trese trankilidat i fleksibilidat laboral. Hasi tur komishon insentivo entrada vast riba payslip. 9. AZV pa kubri tur remedi bèk. 10. Baha edat di penshun na 60 aña i pone prepenshon na 58 aña. Prepenshon ta traha 4 ora so. 11. Tur siudadano ku ta den servisio laboral ta haña un oumento tur desèmber di punto 5% riba nan salario. Esaki ta konta pa sektor privá i públiko. Tokante HTC, Na aña 2020 Gilbert Webb a funda partido Hubentud Tresiendo Kambio. El a partisipá promé biaha den elekshon parlamentario na aña 2021 ku seis kandidato riba lista. HTC a logra un total di solamente 249 voto. Pues esei ta un poco mas di informacion di locual ta trata e partido HTC, por cierto cu ta lidera door di señor Gilbert Webb, cu tambe a haci uso di su derecho di voto mas trempan. Nos a entrevist'e tambe y mirando cu aunke ta un partido yong, e ta e partido mas chikito den djesun partidonan cu solamente cuater candidato ariba dje. Nos palabra di exito tambe na señor Gilbert Webb Pa un dia importante pa pais Aruba awe. Nos ta wak nos tin mas saludos desde Maasluis Hulanda. Hopi hende den sintonia na Hulanda tambe aki na Amsterdam. Nos ta on ku 24 ora Xiomi, Rus, Juan, Mario, hopi hopi danki pa boso sintonia 24 ora konhuntamente ku Diario TV Canal 48. Ta sumamente contento pa cu boso sintonia. Nos ta zorg pa nos haci nos best y trece e miho cobertura awe full mainta, un cobertura cu cuminsa desde shetor di mainta y nos ta sigura boso cu nos ta bay stret, ami no, nos ta bay djis ki nos ta switch, ora cu nos ta un ekipo masha grandi mes, un cantidad di presentadornan, nos ekiponan riba caya, p'esey ta importante pa boso keda Einan no bai niun kaminda pasobra mientras ku esakinan ta pasando nos ta bai live do desde urnanan nos tin e e e lista di e kandidatonan ku ta vota nos ta wak ku entre dos or ku tres or tambe tin hopi oportunidat ku ta bira druk unda ku mayoria di e kandidatonan ta bai hasi uso di nan derecho di voto awe. Mi ke rekorda tur viewers vooral esnan riba nos Facebook page no lubida di share i like e video. Pasobra e premionan ta hopi hopi interesante, manera dos pasashi pa Brazil ku aerolinea Gol. No uno, dos pasashi. Bo tin dinner for two, weekend stay na Embassy, unda ku por sierto awe nos studio ta stipulá, un studio sumamente moderno, masha bunita mes. Gloria Aruba ku dinner for two. Nos tin Compra Aruba, kahanan di potato chips. Mirando ku nos ta den temporada di fiesta, hopi hende no ta para keto i pensa esei. Pasco ta den porta, pero awe ta dia di celebra democracia. Tur hende ta ingericht ariba locual ta eleccion 2024. Brouwerij Nacional Balashi tambe cu su premionan dies caha di refresco, cinco caha di Balashi. Tur esaki nada mas bo tin cu like e video, share esaki, compartie pa abo por ta participando pa un di e premionan interesante aki. Si, a tambe nan ta recorda mi e airco cu instalacion inclui di Altucar, un airco di 12,000 BTU marca Changhong, tambe ta den wega awe pa abo por tin oportunidad di gana esaki. Pues atrobe hopi premio, hopi informacion cu nos tin comparti. Sin bay un rato mas riba e buki aki heel in het kort, No lubida si bo ta fanatico bo por hayele na Citgo Boulevard y tambe Essoville na San Nicolas bo ta djis pidi nan uno y asina bo tambe por forma parti di e eleccion y sa un tiki mas historia bo ta haya votonan di eleccion anterior pa bo compara cu e eleccion aki pasobra manera hopi ta bisa y ta stipulando Ta bai tin sorpresa. Di kiko nan ta papia, nos no por divulgá, mi no sa, pero ku ta bai tin sorpresa awe nochi, kos ta bai bira sumamente interesante. Ta mi invitashon, kòrda, keda ku boso, keda ku nos akinan, pasobra nos ta bai te den oranan lat, te ora ku resultadonan kuminsá drenta. Nos ta bai probechá, nos ta bai un break komersial, djei nos ta bèk. Gana un auto nobo nobo cu Glitz Casino! Pa 2025 abri bo sende! Mashin di florin! Woo! Corda bo ta presente pa bo participa y ricibi bo premio! Blackjack, slots. I mashin di florin! E auto ta blauw tambe di mi meta! Desde promé te ku 28 di desèmber bo por akumulá punto hungando bo mashina favorito pa bo ta den weka. Komo un studiante resien graduá di Universidat di Merka biniendo bèk kas, mi tabata hopi kurioso di e industria ku ta empleá mas di ochenta prosènt di nos habitantenan. Kuater aña pasá mi tabata trahando den ofisina den un hotèl komo un HR coordinator i ora e oportunidat a presentá pa mi traha den un restorant, Mi tabata asina entusiasmá ku mi mester a bisa sí. Lo prinsipal di lokual mi ta hasi ta desaroyá, guia i inspirá e miembronan di mi tim, pero tambe mi ta hopi involukrá den e parti komersial di e restorant. So, tur lokual ta trata e kompra, e benta i e kosto di lokual nos ta hasi na Lima Bistro, pero tambe e eventonan ku nos tini fuera di e sena di anochi. Nos ta siña den turismo ta. Kiko servisio enkele ta? Servisio no ta algo ku ta pertenesé solamente na turismo, e ta algo ku nos ta hiba den tur área di trabou ku nos ta hasi i esei ta un perspektiva ku mi lo hiba ku mi pa e resto di mi bida. Mi ta kòrda ku tabata tin dia ku kualkier problema ku mi tabatin na kas, e momento ku mi tabata drenta mi trabou ta manera m'a lubidá tur kos. Pasobra mi tabata asina contento y entusiasma atrobe di locual mi tabata haci y e hendenan cu mi tabata sa cu mi lo a papia cu nan y mi ta kere cu esey ta en berdad locual e mester sinti pa bay traha. Mi nomber ta Sally Bersey y ami ta turista. Ku kurashi nos ta pará pa un futuro protehá, kuidando nos identidat, kultura i naturalesa. Ku kuriosidat nos ta buska pa sigui evolushoná, huntu, pa e siguiente etapa ku lo hiba nos na un turismo mas balansá. Ku kompashon nos ta fortalesé nos amor pa tera i hende. Pa planta simia man den man. Un hogar ku ta radia kalor i union, ku abo i ami semper den mente. Paso si nos stima Aruba, e lo stima nos bek. Un mensahe di Aruba Tourism Authority. Bishita www.ata.aw pa plan korporativo 2025. Make way for the designated driver. Bo ta buscando un upgrade den bo bida? Aplica awor y hunto cu bo aprobacion, disfruta di un regalo cash di 1200 florin extra. Pa pre-aplica, subi iamigo dot com. Upgrade bo bida cu CNB. Bo tabata sa ku na e momentunan aki mas ku 8000 penshonado ta kobra alrededor di 800 florin òf ménos pa luna? Bo tabata sa ku tin mucha ta bai skol mainta sin kome? Bo tabata sa ku pa falta di vishon di e gobernantenan awendia nos enseñansa a keda tras pa falta di invershon den infrastruktura? Material edukativo i rekapasitashon di nos maestronan? Bo tabata sa ku apesar di e seguro médiko general ku nos pueblo mester paga pa algun remedi? Ora ku bo polítiko faborito papia ku bo, puntr'é kon e lo remediá e problemanan aki. Aruba, vota konsiente! Esaki ta un mensahe di Stichting Deugdelijk Bestuur Aruba. Iroskin, un negoshi di famia desde diesnuebe sinkuenta i dos. Orguyosamente sirbiendo Aruba ku integridat, servisio i ekselensia, na unda abo ta parti di nos famia. Danki Aruba pa mas di 50 aña di confiansa. Na Iruskin nos ta celebrando mas di 70 aña di excelencia, ofreciendo calidad halto di vehiculo y servicio. E eleccion aki, sea bo scoge Ford, Lincoln, Mitsubishi, Mercedes-Benz, Fuso of Freightliner, corda, Iruskin ta move Aruba padilanti. Bo partner konfiabel pa servisio ekselente pa mas di 70 aña. 12 taco pa 25 florin? Probecha awe di e 12 Taco Election Pack di Taco Bell. Un dia so pa crunch your vote. Un dia so pa disfruta di 12 taco pa solamente 25 florin. 12 Taco Election Pack pa 25 florin. Crunch your vote y live mas cu Taco Bell! Gana un auto nobo nobo cu Glitz Casino! Pa 2025 abri bo sende! Mashin di florin! Woo! Corda cu bo mester ta presente pa bo participa y ricibi bo premio! Blackjack, slots y mashin di florin! E auto ta blauw tambe di mi meta! Ha! Desde promé te ku 28 di desèmber bo por akumulá punto hungando bo mashina favorito pa bo ta den weka. Y nos ta bek bibi directo awe akinan 6 di december ya caba mas cu mitad di e dia bay 1 or y 50, casi 2 or di atardi caba. Awe, manera mi a menciona anteriormente, nos ta formando parti di un ekipo grandi, diferente presentadornan, produccion, haciendo un tremendo trabou pa coberti locual ta bay bira gobierno su formacion pa aña 2024. Conhuntamente cu mi, pa mi ta mas cu honor y placer pa introduci awe mi colega Tarek Ras. Tarek, con bay cu bo? Y bon bini den estudionan di 24 ora hunto cu Canal 48. Sigur Erialdo un felis atardi, felis felis atardi na tur nos siguidornan tambe di 24 ora, tur nos televidentenan tambe cu ta mirando atraves di Canal 48. Awe ta un dia importante, awe nos ta celebrando democracia, awe nos ta bay elegi Aruba su di 12 gobierno desde Status Aparte. Sigur mi nomber ta Tarek Ras, ta un placer di por ta hunto cu bo awe tardi. Caminda e transmision a cuminsa y a caba for di oranan di mainta, for di shete ora di mainta y nos ta bay te cu e oranan lat, te ora e ultimo urna drenta. 70 urna total, casi 70,000 persona cu e derecho di vota awe. Sigur cu si, Tarek, y esey mi ta di bay puntra bo di bia, pasobra manera mi ta menciona nos ta kidenan den studio, Pero con abo a sinti e e e abo por cierto bo a vota cabo pa cuminsa? Sí, amo a vota den oranan di mainta. Den Sigur, oranan y di mainta. con bo a wak e e e energia, e e siguidornan, con bo con bo a experiencia esaki parti mainta? Bo sa di mi di mi experiencia di awe mainta ma m'a prefera di kita esaki for di trempan. Ma ma bai trempan y haci uso di mi derecho for di oranan trempan for di ocho ora y mei caba pues ta un ora hopi trempan no. Dus mi por bisa cu e urna tabata hopi ketu. Den mi experiencia urna tabata hopi ketu, mi a vota na Prinses Amalia School, unda cu awe mainta tambe por cierto lider di lider di partido Raiz a tambe a vota. Tabata un urna hopi ketu, a bay hopi suave, mi no ta kere mi a para mas cu cinco minuut y mi a haci uso di mi derecho vota y ata nos aki a mainta, desde mainta trempan nos por mira e cayanan ta masha masha druk mes, diferente urnanan, diferente sostenedornan di diferente partidonan akinan na Aruba, pues ami a bai di trempan bin akinan, pero mirando a traves di loke ta diferente medionan social bo por mira cu e cayanan ta druk, papiando cu diferente persona ta bisa mi Tarek e trafico ta pega pega tur caminda. Awe ku ta seis di desèmber. Sigur ku si, Tarek. Esaki ta di imaginá, mirando tambe ku nos ta kontando ku elekshon ku a bin na remarke den ménos di dos luna nos por bisa ke men ta nice tòg pa wak ku e hendenan ta aktivo i nan ta hasiendo di nan nan ta hasiendo uso di nan derecho di voto. I nos ta pidi enkurashá Tarek, mi ta bisa semper, pasobra emoshonnan ta halto, diferensia di opinion, mi ta pensa Como cu anos mi ta considera nos e millennials, e caranan nobo, e caranan fresh, mi sa si abo ta aficiona cu politica mane ami, pero ami ta encurasha pa semper y cuando no unda cu bo yega na bo urna tin e respet mutuo pa un ke otro mirando cu e ta un celebracion, nos ta celebrando democracia awe Tarek y e ta algo di pueblo, di Aruba completo. No, claro, ma un rato pasa nos por a mira riba medianan social Un video ta circulando unda tabatin algun conflicto entre dos partido. Nos ta pidi tur nos televidentenan, tur nos oyentenan na radio y tambe tur nos seguidornan pa ban mantene respet pa otro. Sigur na final di dia ta un solo Aruba nos ta. Pues sigur manera bo a menciona, nos ta contento di mira cu tur hende ta bay vota mirando cu e ultimo temporada aki tras di lomba tabatin hopi hende cu no sa pa ken nan lo vota, pero tambe tabatin un trend going on unda Hopi hende ta menciona, miho mi no vota. Y esey sigur ta algo hopi lamentabel pa scucha, pues mi ta contento di mira un gran cantidad di nos localnan sigur ta sali pa asina haci uso di nan derecho. Mi ta mi ta totalmente di acuerdo cu bo Tarek, mi mes ta un hende a base di mi plataformanan social personal, mi tabata Purba enkurashá, i no solamente enkurashá, Tarek, mi ta pensa ku hopi di first time voters òf e Gen X, Gen Y, falta di e informashon pakiko bo voto ta importante. Kisas bo sa komo ku nan no ta involukrá den esaki konstantemente, no tin un idea kon importante i poderoso esaki ta. Sigur, nan besé mi tin ku felisitá bo tambe pa keda enkurashá tur hende pa sali bai vota. Mi persona mes den e último temporada aki nos tabatin un programa riba e plataforma tambe di binti kuater ora unda ku esaki tabata titulá Voto Sí, un programa unda ku nos a kombersá ku diferente kandidatonan sigur tokante problemanan tokante situashonnan i sigur preguntanan tokante e generashon Z, Generation Z, ku ta sigur tin un grupo grandi lo ta votando awe. Sigur, sigur. I ta un di e gruponan ku mas mi ta representá, mas gusta papia di dje, mirando ku mi ta sinti ku e grupo aki por por. Sí, hasi un diferencia, sigur cu ta. Mi ta comparti esaki cu bo totalmente. Nos ta papiando un combinacion di total di 18.000 Gen X, 16.300 Gen Y y un otro adicional 9.385 den Gen Z. Dus en den su totalidad nos ta papiando di mas di 45.000 pa 50.000 voto pa cu e generacion aki. Y ami personalmente no tin duda cu nan por haci cambio en general, no? Ke men, y si bo tende bon, hopi ta boga pa esaki. Nos no sa, pasobra manera mi ta bisa, ami ta sinti como un siguidor di politica cu awe nochi ta bay tin sorpresa. Claro. No, ami ta kere awe nochi y nos tur ta ansioso pa awe nochi pa mira kico ta bay ta e resultadonan y p'esey bo no mag di cambia e canal di bo television Keda akinan mes pasobra nos ta kompañá bo te ki ora nan lat te ora e último urna drenta, bintikuater ora sigur riba su plataforma di YouTube, Facebook òf tambe na kanal 48 nos lo ta kompañando bo ku kada update, kada detayes ku tin awe sigur riba seis di desèmber pasobra elekshon ta Nos. Elekshon ta nos i Tarek manera mi ta ta menshoná di trempan na e televidentenan un kobertura Cu hopi siguidó internacional. Por cierto, nos kier a manda un saludos personal pa ex colega di television Chief Cruz, dianan desde New York. Hopi hopi danki pa bo sintonia Chief Cruz. Hopi ta comenta caranan nobo, caranan fresco. Correcto. Y esey ta loke 24 ora awe conhuntamente cu Diario TV Canal 48 ta para p'e nos hobennan tambe sa di demostra cu nos interes den politica I e bienestar di nos Aruba ta sumamente importante. No, claro. Manera cu bo a caba di menciona un rato pasá ta bon tambe pa nos pasa tocante detayesnan di di e generacionnan, no? Generation Z ta conta pa djes tres por ciento di di tur e votonan cu ta cu ta e casi 70 mil voto cu por wordo duna awe. Tambe nos tin millennials tambe cu ta 23.4%, Gen X 26.2% di total baby boomers. ta 31.1%, i tambe e Silent Generation ta 6.2 i finalmente The Greatest Generation ta 0.1%. Esaki ta total di e 69.801 persona ku tin e derecho pa hasi nan voto awe. Sigur ku si, Tarek. Ami no por bai muchu den e detayenan di esei komo ku manera nos a bisa nos ta hasi transpase pa bo, pero mi ta sigur ku bo lo informá tur hende debidamente. Preguntanan ku mi ta haya, por ehèmpel e kiesdeler kon esaki ta bai, e restzetel. Nos tin un dia largu pa yena, kier men boso ta bai haya tur e informashon aki. Sa si ku kiesdeler no por wòrdu menshoná te ora ku nos haya e totalidat di voto válido ku ta bai drenta, anto djeinan e nos por kuminsá wak kiko ta bai bira e kiesdeler su totalidat. Ta hopi interesante i importante pa tin e pasenshi pa ora tur e urnanan kuminsá drenta manera Tarek a menshoná, mas den oranan di lat Un pa un ta bai drenta y ya bo na cas por ta bai por sigui esaki a traves di 24 ora y Canal 48. Sigur nos ta kla pa sigui pa un otro segmento tambe di Gobierno di Aruba. Nos ke gradici bo Erialda, sigur masha masha danki pa awe mainta ti ku oranan di awo ku ta dos or di merdia. Masha masha danki pa por a kompañá tur nos televidentenan, nos siguidornan i nos ta topa bo aki rato bèk. Sigur ku sí, pa mi ta mas ku honor i plaser pa forma parti di awe mainta pa merdia. Mi lo ta ei bèk seis or ku tur nos siguidornan. Nos tin ku tuma e tiki break pasobra manera mi a bisa ta un produkshon sumamente grandi. Atrobe Tarek danki pa take over i nos lo topa bèk mas atardi. Abo no bai niun kaminda pasobra tin un programa totalmente Yená ku informashon. Mind blowing, yená ku informashon. Nos mes ta siña kinan masha hopi mes. Dus danki na boso pa e sintonia i no bai niun kaminda. Kòrda ku e premionan Tarek tambe ta hopi interesante. Ma wak pasashi, weekend stay. Awor ke mi ta bai kas stret, like and share. Hopi hopi danki. Sigur e real di un bia mas, masha masha danki. Nos ta bai sigui ku e siguiente segmento di Gobièrnu di Aruba. Despues ku den e último elekshon Aruba tabatin un rèkòrt den kantidat di partido polítiko i kandidato, e aña aki E kantidat a baha drástikamente. Ta parse ku e interes den polítika a disminuí, probablemente pa diferente faktor. E elekshon aki e pueblo votadó lo por skohe entre diesun partido polítiko i 139 kandidato. Ta opvio ku den e último dos dékada ta nota kon sistemátikamente tin variashon den e kantidat di kandidato. Asina por mira ku na aña 2005 tabata un aña haltu i despues ta baha na aña 2021 pero pa awo a baha atrobe. E partidonan ta Accion 21 ku nuebe kandidato, avp ku 29 kandidato, Curpa ku shete kandidato, Futuro tin dies kandidato, LPR ku shete kandidato, mas ku shete kandidato, mep ku 29 kandidato, HTC ku kuater kandidato, PPA ku diesseis kandidato, Raiz ku diesun kandidato i Red ku dies kandidato. Na tur nan ta suma 139 kandidato. E elekshon na aña 2021 tabata di 31 biaha ku a tene elekshon na Aruba desde aña 1948 ku a pasa e lei di derecho di voto. Pues esaki ta nos di 32 elekshon. Aruba bai urna elektoral 11 biaha pa elekshon di Staten di Antias. Aruba bai urna elektoral un total di 9 biaha pa elekshon pa un eilandsraad. E elekshon di aña 2021 ta di 11 biaha ku a eligi miembro pa Parlamento di Aruba. E promé biaha tabata na aña 1985. E elekshon di dia seis di desèmber 2024 lo ta di 12 biaha ku Aruba lo bai urna elektoral pa elegi e parlamentarionan pa Parlamento di Aruba desde nos status aparte. Esaki ta di dos biaha den historia polítiko di nos pais ku un partido ta keda sin haña firma di sosten pa por partisipá na elekshon. E promé biaha tabata na aña 2017, ora ku partido abo no a logra konvensé pueblo pa sostené dor di firma su lista. Elton Luachan a funda Aruba Su Bienestar Organisashon, abo, dia dies di desèmber 2014. Desde su fundashon e lider tabata Elton Luachan mes. E no a partisipá ni un solo biaha den elekshon. Pa motibu di no a logra sufisiente firma di sosten, ideologia di partido abo tabata sosial liberal. E elekshon aki na aña 2024 atrobe ta topa ku e mesun tendensia. Un total di 13 partido a purba nan suerte pa pidi pueblo sosten, pero solamente 11 a logra konvensé e elektorado. Konsekuentemente partido Movimento Indígena Arubano, mia, Fundá na aña 2024, liderá pa Meester Dòkter Anders Helen Cruz i Partido Union Patriótiko Progresista, fundá na aña 2013 i liderá pa e kantante Giovanni Trim, no a haña sosten di komunidat. Den 38 aña, esta fe 1986 pa 2024, di nos status aparte, Aruba a konosé un total di 11 gobièrnu. Un total di shete gobièrnu tabata formá pa un koalishon, esta dos òf mas partido. Un total di kuater gobièrnu tabata pa un solo partido. Elekshon na aña 2024 tabata forma e di 12 gobièrnu di Aruba. Un total di sinku gobièrnu di Aruba a goberná ful kuater aña, pa un asina yamá success rate di 45%. Un total di kuater di e sinku gobièrnunan, esta 80%, a eksistí di un solo partido i un formá pa koalishon, 20%, pues. Un total di seis gobièrnu no a kumpli ku e temporada di gobernashon stipulá, un asina yamá fail rate di 55%. Un total di seis di e shete gobièrnunan formá pa un koalishon a goberná ménos ku kuater aña, un asina yamá fail rate di 86%. Gobièrnu di Aruba formá pa un solo partido tin un asina yamá success rate di 100%. Un gobièrnu mester tin sosten di un mayoria den parlamento, esta por lo ménos di 11 parlamentario. Gobièrnu di Aruba formá pa un solo partido tin un success rate di 100%. Gobièrnu di Aruba formá pa koalishon, dos òf mas partido, tin un asina yamá fail rate di 86%. Pa elekshon di 2024 e partidonan mep, ku tin 29 kandidato, avp tin 29 kandidato, Raiz 11 kandidato i PPA 16 kandidato, esta solamente kuater partido di e 11 partidonan, esta 36%, nan so ta bini remarka basá riba e ponensia promé menshoná, esta pa goberná nan so. E otro partidonan tin ménos ku 11 kandidato riba nan lista i no por goberná nan so, esta HTC ku tin kuater kandidato, Curpa ku tin shete kandidato, Red dies kandidato, Futuro dies kandidato, LPR shete kandidato, Akshon 21 nuebe kandidato i mas ku tin shete kandidato. Pues ta konstatá ku shete di e 11 partidonan, 64%, kier forma un gobièrnu di koalishon, ounke ku ta keda demostrá i pruebá ku e fail rate di un gobièrnu formá pa koalishon pa goberná kuater aña ta di 86%. E kantidat di kandidatonan di e aña aki riba su mes ta representá un kaida for di 12 partido i 176 kandidato ku nos a konosé den elekshon di aña 2021. Kuater aña promé, na aña 2017, tabatin ocho partido ku na tur a konta ku 140 kandidato. Den e elekshon di aña 2013, nos tabatin masha tiki partido polítiko partisipando den elekshon, solamente seis, ku huntu a konta riba 126 kandidato. Den e elekshon di aña 2009, nos tabatin ocho partido polítiko i 174 kandidato ku a postulá riba e diferente listanan polítiko. E elekshon na aña 2005, Aruba konta ku nuebe partido polítiko, pero ku 202 kandidato ku a presentá un suma haltu den kantidat di kandidatonan riba nan lista.